Үтүө күн буоллун, күндү сурутааччыларым, сахам дьоно. Мин аатым бу күҥҥэ дылы Күн Боотуровна диэн биллэн кэлбитим. Билигин бу сахалыы сиэринэн Боотур сиэнэ Күн Тыгыйык диэн бүүс бүтүннүү сахататаммын дьэ ааппын ылынан эрэбин. Инньэ гынаммын бүгүҥҥэттэн ыла Күн Тыгыйык диэнинэн бар дьоҥҥо үлэлииргэ сананан олоробун. Бүгүн биһиги дьэ бу сылбыт түмүктэнэн, саҥа сылга үктэнээри олороммут киһи оттон барыта баҕа санааны баҕарар. Тугу эрэ олоҕор ыраланар, тугу эрэ олоҕор ситиһиэн, тупсуон, кимиэхэ эрэ күүс-көмө буолуон баҕарар. Ол онно бэйэм билиибинэн көмөлөһөммүн. Киһи бу уйулҕа өттүнэн, киһи уйулҕа диэн ол аата киһи ис туругунан, киһи ис санаатынан хайдах туох гынан, хайдах бэйэтин баҕа санаатын олоххо киллэрэригэр ол өттүгэр билиибинэн бүгүн бу видеобынан элбэх киһиэхэ күүс-көмө буолуоҕум дии саныыбын. Бэйэм бу билиилэри олохпор туһанар киһибин, этэргэ дылы эмиэ играющий тренербын. Элбэхтэ туһаммытым уонна дьэ сонно тута уһаабакка кэҥээбэккэ практикатыгар киириэххэйин. Баҕа санааны уйулҕа билиитин туһанан бэйэ олоҕор киллэрии. Билии-көрүү аан дойдуга сүрдээх элбэх. Мин бэйэм туспунан кылгастык билиһиннэрдэхпинэ, мин бэйэм 45 саастаахпын, үрдүк үөрэхтээх этэ эппитим курдук психологпын, айылҕаттан уйулҕаһыппын. 2019 сыллаахха этиттэрии, этитии ааһаммын бу бүүс бүтүн үлэбин, олохпун барытын уларытаммын. Билигин киһи ис туругун кытары киһи кутун кытары үлэлэһэбин. 2020 сылтан киэҥ эйгэҕэ биллэммин үлэлиибин. Бу билигин үлэлээбитим 20, 21, 22 сыллар үс сыл буолла. Ол тухары мин элбэх тус консультациялары оҥороммун, бэйэм практикующайбын. Дьону кытары тус консультацияларга үлэлэһэбин. Ону таһынан киһи эрэллээх буоларыгар уйулҕа үөрэҕин үөрэтэбин. Бу киһи ис туругун хайдах сааһыланарын, бэйэтин хайдах билэрин, бэйэни билии диэн тугуй, хайдах ис турукпун сааһыланабыный, тоҕо мин куттанабыный, тоҕо мин толлобунуй, туохтан мин буруйданабыный, хайдах буруйданыыбыттан мин босхолонобунуй уонна тоҕо мин хомойобунуй, тоҕо олохпор туох эрэ ситиһии түргэн соҕустук кэлэн испэтэ игин диэн араас инник ыйытыылар баар буоллахтарына дьэ барытын ол уйулҕа үөрэҕэр саас сааһылаан барытын кэпсээн быһааран хас биирдии киһи бэйэтин билинэригэр онно күүс-көмө сирдьит буолабын. Салҕыы уонна эппитим курдук бу киһи ис туругун кытары уйулҕатын кытары үлэлиир буоламмын медитациялары, турукка киириилэри олоро оҥоробун уонна нэһилиэнньэни кытары көрсүһүүлэри оҥоробун. Сөп, кылгастык бэйэбин ититик билиһиннэрэн тураммын саҕалыаххайын. Уручкалаах тэтэрээттэ ыллыгыт. Дьэ, бастаан кыратык саҕаланыытыгар теория баар буолуоҕа сүрдээх кылгас. Ол теория кэнниттэн дьэ практикатыгар киириэхпит. Билигин буоллаҕына ситиһии баҕа санаа туолуутун киһи хайдах көрөрүй диэн. Хас биирдии киһини эппит-сииммит доруобай буолуон баҕарабыт, бэйэбит батта үп-харчы мал-сал баар буолуон баҕарабыт, дьиэлээх-уоттаах буолуохпутун, массыыналаах дуу, туох эрэ миэбэллээх, маллаах-саллаах, телевизордаах, телефоннаах, илиибитигэр тутар физическэй эттиктээх буолуохпутун баҕарабыт. Ону таһынан дьоллоох дьиэ кэргэни баҕарабыт. Оҕолорбутун кытары кэргэн, ойох, аймахтар, төрөппүттэри кытары сыһыан өйдөһүү баар буолуон баҕарабыт, хас биирдии дьиэ кэргэн иһигэр иллээх буолуохпутун баҕарабыт. Ону таһынан бэйэбит үлэлиир сирбитигэр коллективы кытары, коллегалары кытары, дьүөгэлэри, подругалары кытары, доҕоттордоох, атастардаах бииргэ өйдөһөр эйгэлээх буолуохпутун баҕарабыт. Салҕыы ону таһынан хас биирдии киһи бэйэтэ олоххо бэйэ миэстэтин көрдүүр. Мин кимминий диэн. Мин бу олоххо туох сыаллаах-соруктаах кэлбиппиний, тугу гына кэлбиппиний диэн. Онно олоххо киһи бэйэтин миэстэтин булунар, көрдүүр, олоҕун устата иерархия сокуона диэн бар. Ол онно олоҕуран дьэ бу барыта ситиһилиннэҕинэ мин баҕа санаам туолла, ситиһиилээх буоллум дии саныыр. Ол иһин хас биирдии киһи бу доруобуйатын, үбүн-харчытын, малын-салын, физическэй тэттиктэрин кытары онно олоххо бэйэ миэстэтин, сыһыаны, дьоллоох дьиэ кэргэни кытары ол ону кытары үлэлэһэр, онно ол үлэлэһэригэр буоллаҕына үксүн тас эйгэттэн барытын сомсаһатыыр, ис дьиҥэ буоллаҕына хайдаҕый диэн. Олоххо ис дьиҥэ хайдаҕый? Ис дьиҥэ олоххо ситиһии баҕа санаа туолуутун ис дьиҥэ бу маннык. Бу түөт эрэ эттиктэн буолбакка, түөттэн эрэ тутулуктаах буолбакка, ис дьиҥэ бу мантан тутулуктаах. Киһи баҕа санаата олоххо түргэнник киирэрэ, судургутук киирэрэ бу өйдөбүллэртэн тутулуктаах. Манна саамай сүрүнэ ити көрдөрүллэрин курдук улахан суолтаны ылар чэбдик ыраас кут, ис турук. Биһи хас биирдиибитигэр ис санаалаахпыт. Төбөбүт иһигэр бии кэм Буккуйа сылдьар санаалар бааллар киһи бэйэтин туора сыыһаны-халтыны оҥоһуннаҕына онно мөҕүттэр дуу, буруйданар дуу, эбэтэр туох эрэ олоххо үчүгэй кэллэҕинэ ол онтон дьэ үөрэн-көтөн бэйэтин хайҕанар, астынар, үөрүү-көтүү туруга тиийэн кэлэр бэйэтэ сөбүлүүр дьонун кытары игин көрүстэҕинэ игин. Ол иһин хас биирдии киһиэхэ бу маннык чэбдик ыраас кут ис турук улахан оруолу оонньуур. Баҕа санаа туоларыгар, киһи олоҕор ситиһиилээх буоларыгар. Салҕыы, өссө биир улахан оруолу оонньуур чэгиэн, чэбдик эт-сиин. Киһи бу биһиги турабыт куттан, хас биирдии киһи өйтөн-санааттан куттан турабыт. Ити туһунан бу эфир кэнниттэн өссө ким теория өттүгэр интэриэһиргиир киһиэхэ эфир бу практика кэнниттэн өссө теориятыгар эбэн-сабан биэриэҕим. Кэннигэр өссө көрөөрүн. Кыратык ити иннигэр түһэммин спойлердым. Хас биирдии киһиэхэ оннуттан биллэрин тухары бары оҕо сааспытыттан билэбит. Чэгиэн, чэбдик эт-сиин. Бу биһиги оттон транспорбут диэххэ дии. Эппит симмит биһиги транспорбут, биһиги хайдах эттээх-сииннээх сылдьабытый, төһө кинини харыстыыбытый, төһө кинини көрөбүтүй, истэбитий, ол онтон эмиэ баҕа санаабыт тутулуктаах тоҕо диэн оттон ыарыһах киһи киэнэ оттон баҕа санаата туолан испэт сэниэтэ суох биикэм ыалдьан баран сытар буоллаҕа диэһэп орон тэллэх киһитэ буолан баран оннук орон тэллэх киһитэ буола сытар киһиэхэ хайдах баҕа санаа ситиһии тиийэн кэлиэҕэ дии сэниэтэ суох киһиэхэ ол иһин икки өйдөбүл саамай улахан сүрүн өйдөбүллэр киһи ыраас куттаах ис туруктаах буолуохтаах ыраас кут ис турук диэн тугуй диэн манна киһини киттитэр эмоциялар бааллар туруктар бааллар киһини хааччахтыыр киһини хам тута сылдьар хамсаппат ол ханныктарый диэн бастатан туран хомойуу Хомойуу, хом санаалаах буолуу, дьоҥҥо хомойо сылдьыы, олоххо хомойо сылдьыы бу киһи ис туруга. Бу киһини наһаа күүскэ хааччахтыыр сүрдээх элбэх сэниэтин эһэр. Куруук наар хомойо сылдьар киһи, ол киһи сэниэтэ суох буолар. Ону таһынан салҕыы куттал. Киһи куттанар буоллаҕына, барытыттан аан дойдуттан куттанан, сэрэхэдийэн, толло сылдьар буоллаҕына, эмиэ баҕа санаа олоххо киириитэ олус бытаан диэххэ дуу, табыллан испэт, сылтан сылга, ыйтан ыйга онно үйэттэн үйэҕэ олох уурулла сылдьар. Чэ харсыҥ, чэ харсыҥ, чэ кэлин, чэ кэлин диэн ууруллан ууруллан иһэр. Инньэ гынан күн-дьыл ааһан иһэр биирдэ өйдөөбүтүн этэргэ дылы пенсиян тиийэн кэлбит дуу, сааһыран хаалбыккын дуу, этин-сиинин эппиэттэспэт буолан хаалбыт. Салгыы буруйданыы. Киһи буруйданыыта мин бэйэм оттон бу уйулҕа үөрэхтээх буоламмын киһи этигэр синиэр ханна олорорун барытын билэбин. Хомойуу бу манна түөскэ олоро сылдьар, күөмэйгэ олоро сылдьар, онно хам баттыы сылдьар киһи ситэ тыыммат буолар. Куттал киһи куртаҕынан, иһинэн, ис түгэҕинэн олоро сылдьар буолар. Буруйданыы манна санныга, сүнньүгэ сүгэһэр курдук буолар. Ол ону дьэ хондуруостаахпын игин дии-дии баран массажтата сатаан булу ис дьиҥэр буоллаҕына тугуй кукка буруйданыы олоро сылдьыыта. Ону таһынан буруйданыы эмиэ искэ олорор буолуон сөп, сискэ олорор буолуон сөп. Бу мантан өссө салгыы мунчаары, санааҕа ылларыы төбөҕө. Муҥатыйыы, муҥкугуруу бу барыта киһи туруктара. Бу маннык туруктар киһиэхэ баар буоллахтарына баҕа санаа олоххо ситиһии киирэн испэт. Бу маннык киһи үксүн наар санааҕа ылларан хам баттатан хаҥата иҥэтэ суох, чуумпутук, киирбэтэх-тахсыбатах, үөрүүтэ-көтүүтэ суох, дьиэ иһигэр муҥкугуран баран сытар, эбэтэр буоллаҕына таска тахсар да буоллаҕына ситэ-хото бэйэтин көрдөрөн, истэрэн, хатаан салайынан испэт. Ону таһынан өссө биир киһини наһаа күүскэ тута сылдьар турук кыбыстыы. Кыбыстар киһи олоҕор ситиһиитэ олус аҕыйах буолар. Билигин аны уйулҕа үөрэхтээҕин быһыытынан этиэхпин баҕарабын, бу туруктар барыта киһи хатаан бу туруктартан киһи ыраастанар, босхолонор билигин. Билиҥҥи билиинэн-көрүүнэн киһи бу туруктартан сатаан босхолонор. Маны өйдөөн истэн кэбиһин. Киһи бу маны куруук сүгэһэр гына илдьэ сылдьыбат. Ол олору мин бу бэйэм үөрэхпинэн даҕаны тус консультацияларынан даҕаны бу хас субуота аайы зумҥа проработкалары дьарыктары оҥоробун бу эфиринэн ол онно даҕаны бу сүгэһэрдэртэн бүүс бүтүннүү барытын босхолуубун киһи ырааһырар. Билигин санаан көрөн эволюция бу биһиги эрэ кэммитин буолбакка инники ааспыт инники буолбакка ааспыт кэми ылан көрүөххэй. Биһиги өбүгэлэрбит, төрүттэрбит хайдах олорон кэлбиттэрэй диэн. Урук буоллаҕына ылан көрдөххөттөн биллэн турар бу чэбдик чэгиэн эт-сииҥҥэ быраастар да диэн, эмтиэкэлэр диэн диэн бile урук суорун омоллоон суруйбутун курдук бэйэтэ эмтиэкэ диэбит курдук киһи. Киһи эбэтэр били харахтанаары кэлбиттэр диэн Неустроев айымньытыгар баарын курдук. Үгүс киһи бэйэтин этин-сиинин эмиэ билбэт этэ. Оннук билиилэр-көрүүлэр суохтара. Суунуу, тарааныы, бу хасырдаайы тииһи суунуу, билигин холобура нэһилиэктэргэ, чааһынай дьиэлэргэ үксүбүтүгэр үгүс ыаллар билигин благоустройство киллэрэн нэдиэлэ суунуу, тарааныы диэн урук суох этэ. Бу иннинэ биһиги оҕо сааспытыгар, эдэр сааспытыгар, бу иннинэ биһиги көлүөнэ иннинигэр өссө уопсай баанньыктар да диэннэр бааллара. Хас биирдии киһи дьиэтигэр суунара, тараанара табыллыбат этэ. Ол иннинэ, ол уопсай баанньыктар иннинэ төрүт сууну тарааны диэн суох этэ. Ол иһин киһи эволюция кэминэн бу биһиги иннинээҕи көлүөнэ киһитэ суунарга-тараанарга, этин-сиинин көрүнэргэ, эмтэнэргэ, быраастарга сылдьарга үөрэммит буоллаҕына, бэйэтин этин-сиинин нэдиэлэ аайы бу баанньыктанан, баандаланан, душтанан суунарга үөрэммит буоллаҕына, билиҥҥи көлүөнэ оҕолоро бу маны бу олохтооҕун курдук ылыналлар. Кинилэргэ куруук баарын курдук кинилэр кыра оҕо эрдэхтэриттэн тиистэрин сууна, сирэйдэрин сууна, эттэрин-сииннэрин сууна үөрэммит буолан, кинилэргэ билигин суунуу-тарааны буолуохтааҕын курдук. Ордук куорат өттүгэр дии, благоустройстволаах өттүгэр, нэһилиэнньэ өттүн холобура улуустарга игин буолбакка улуустарга баанньыктарга игин сылдьан хас биирдии ыал бэйэтэ баанньыктанан чааһынайбат да. Билигин буллаҕына дьэ аны ыраас кут ис турук туһунан эмиэ ол оннук курдук эволюция сокуонунан биһиги эмиэ бу киһи бэйэтин кутун аны этин-сиинин көрүнэрин курдук кутун эмиэ чэбдигирдиэн ырааһырдыан сөп эбит диэн ол оннук билиилэр биһиги үйэбитигэр биһиги кэммитигэр билин тиийэн кэлэн тураллар. Ол аата биһиги көлүөнэ билигин ону тутта үөрэннэхпитинэ биһи эбээлэрбит эһээлэрбит эмиэ суунууну тутта үөрэммиттэрин курдук биһиги бу кут өттүн ырааһырдына тутта үөрэннэхпитинэ, турукка киириилэри оҥорон, медитациялары оҥорон, проработкалары оҥорон, киһи бэйэтин ис эйгэтин кытары үлэлэһэри үөрэннэхпитинэ, биһиги кэлэр көлүөнэбит, оҕолорбут, сиэттэрбит, кинилэргэ эмиэ биһиги билигин тииспитин суунарбыт курдук, сирэйбитин күн аайы суунарбыт курдук, эмиэ буолуохтааҕын курдук оҥорор дьарыктара оҥорор бэйэлэрин көрүнэр ис туруктарын чэпчэтинэр тоҕо мин куттанным, тоҕо мин буруйданным, тоҕо мин хомойдум Туохтан мин кыбыһынным диэн отукаларын эмиэ ыраастана, сууна, сууна артахтарына олохторун устата кинилэргэ баҕа санаа ситиһии бөҕөтө куруук баар буолуоҕар этэргэ дылы биһиги Сахабыт сирэ өссө сайдыыта хас биирдии киһи баҕа санаата туолуута эмиэ аан дойдуга Саха сиригэр эйгэҕэ барытыгар кылаат буолар. Инньэ гынан биир киһи кылаата бүтүн омугу сайыннаран таһаарарга. Ол иһин итинтэн салҕыы чааһынайтан уопсайга диэн дии, чааһынайтан уопсайга диэн бу икки турук киһиэхэ чэбдик, ыраас киһи бу манна дириҥ, дириҥник тыынар, холку туруктаах сууна-тараана, этин-сиинин көрүнэ, доруобуйатын көрүнэ сылдьар буоллаҕына, киниэхэ дьэ оччоҕуна бу уҥа өттүгэр баара үп-харчы, мал-сал сөбүлүүр үлэ сынньалаҥ тиийэн кэлэр. Кини бэйэтэ ыраас кутунан этинэн-сиининэн тардан ылар. Үбү-харчыны, баҕарар үбүн-харчытын сөбүлүүр, туттар, хаптар малын-салын, таптыыр малын-салын бэйэтэ астынарын. Салгыы сөбүлүүр үлэ. Киһи сөбүлүүрэ, астынара баар буоллаҕына, сөбүлүүр, астынар киһи куруук сэниэлээх сылдьар буолар. Салгыы уонна сынньалаҥы сатыыр буоллахха. Наар биһиги бэйэбит өйбүтүттэн, куппутуттан, эппититтэн-сииммититтэн барыһы эрэ ылар буолбакка. Салгыы чэбдик, чэгиэн эттээх-сииннээх ис туруктаах аймахтар, чугас дьоннор аттыбытыгар баар буоллахтарына. Баҕа санаа ситиһии түргэнник кэлэр. Тоҕо-тоҕо диэн аттыгар эмиэ чэбдигэ суох, чэгиэнэ суох, биикэм ыалдьар, ыарыһах, астымматах дьоннор эйигин тулалыыр буоллахтарына эн бэйэн сэниэн, эн бэйэн ис туругун эмиэ ыһыллан кинилэри ыарылыырга, кинилэри эмтииргэ, көрөргө, истэргэ ол онно санааҕа баттатан, бэйэн баҕа санааларгын толорбокко, ол онно үлэлэһэргэ баран хаалыаҕын инньэ гынан киһи аттыгар эмиэ бэйэбит аймахтарбыт, оҕолорбут, дьиэ кэргэммит эмиэ ис туруктара чэгиэн-чэбдик эттээх-сииннээх ис туруктаах буоллахтарына биһиги биллэн турар өссө онтон кынаттанаммыт, өссө онтон тирэҕирэммит, баҕа санаабыт ситиһиибит өссө үрдээн, кэҥээн, дириҥээн иһиэҕэ. Салҕыы дьиэ иһигэр истиҥ харысхаллаах сыһыан баар буоллаҕына. Кэлэн этэргэ дылы туох аанньа буолуоҕай, арыгылаан кэлэн баран дьиэ иһинээҕи эйгэни ыһан кэбиһэр. Эбэтэр түүннэри-күннэри утуйбакка харахтанан кэлэн түүннэри сыбыыдаан, сыбыытаан дьонун сэргэтин утуппакка дьиэ иһигэр биикэм кыыһырыы, негативнай куһаҕан энергия сэниэ мустан хааллаҕына, оннук күүс киирэн хааллаҕына, киһи дьиэтин иһэ биикэм кыараан, тыҥаан, олох ким эрэ туох эрэ кыыһырарыттан ону биикэм кэтэнэ манана сылдьар киһиэхэ хантан баҕа санаата туолуоҕай? Хантан кини сэниэлээх буолуоҕай? Ол иһин дьиэ иһигэр баар истиҥ харысхаллаах сыһыан олус бэйэ-бэйэҕэ харысхаллаахтык сыһыаннаһыы бу эмиэ биир тирэҕэ буолар киһи баҕа санаата ситиһии кэлэригэр. Салҕыы олоххо уонна дьон ортотугар киһи бэйэтин миэстэтин булуута. Бу манна иерархия сокуона, иерархия инстинга. Хас биирдии киһиэхэ биһиэхэ бу күн сиригэр биһиги бары үс инстинкт сокуонунан олоробут тыыннаах хаалыы оҕо уруу төрөтүү бэйэ кэнниттэн кэнэҕэски хаалларыы уонна олоххо дьон ортотугар бэйэ миэстэтин булуу бэйэ көлүөнэтин иһигэр киһи иһин биир общественнай уопсастыба иһигэр сылдьабыт хайдах даҕаны ким даҕаны бу мин эрэ бэйэм соҕотох баҕа санаам ыра санаам диэн отукатын олоххо киллэрэ саныыра сатаан табыллыбат Биһиги син биир баҕа санаабыт олоххо киирэрэ эмиэ дьонтон тутулуктаах. Дьону кытары сыһыантан, хайдах обществоҕа бэйэн миэстэлээххиттэн эн дьону кытары хайдах сыһыаннааххыттан. Тоҕо-тоҕо диэн эн баҕа санаан холобура мал-сал буоллаҕына дии, телефоннаныаххын баҕараҕын дуу, эбэтэр массыыналаныаххын, эбэтэр дьиэлэниэххин, уоттаныаххын, ипотекалыаххын баҕарна, киирэҥҥин дьиэ-уот ылыныаххын баҕарар буоллахха, эбэтэр бэйэҕэр дьиэ-уот туттуоххун баҕарар буоллаххына, син биир киһини кытары сыһыан улахан оруолу оонньуур. Эн бараҥҥын онно баан үлэһитин кытары кэпсэтиэн дуу, эбэтэр буллаҕына бу үлэҕэр бэйэҕин көрдөрөҥҥүн, үлэлээҥҥин, коллективка сыһыаны олохтооҥҥун, оччоҕуна хаччын үбүн элбээн кэлэн туох эрэ эйиэхэ премиальнай биэрэннэр дуу, харчын үбүн элбээн кэлэн, оччоҕуна эн бу телефону бэйэҕэр ылар кыахтааххын эбэтэр дьоҥҥун кытары истиҥ сыһыаннаах кэргэҥҥин кытары, ойоххун кытары эбэтэр төрөппүттэргин кытары истиҥ сыһыаннаах буоллаххына, кинилэр астынан туран эйиэхэ эн баҕа санааҕын олоххо киллэрэллэригэр ууран биэрэллэр да туора малы-салы дии. Ити өттүгэр ол иһин киһи дьону кытары сыһыана улахан оруоллаах. Бу өйдөбүллэри барытын киһи таба тайаннаҕына, таба тутуннаҕына баҕа санаа олоххо киириитэ судургу түргэн буолар. Салҕыы. Бу өттүлэрим миэхэ тиийбэттэр эбит, бу өттүлэрим бу өттүлэрбэр үлэлэһиэхпин наада эбит диир буоллаххына, эн миэхэ уйулҕа үөрэҕэр киирэҥҥин хайдах сыһыаны тупсарары үөрэниэххин сөп. Хайдах бэйэ куту ыраастанары үөрэниэххин сөп. Хайдах бэйэн аттыгар чугас дьоҥҥор эмиэ эн уларыйаҥҥын хайдах сабыдыаллыаххын сөбүн ол ону эмиэ үөрэтиэххин сөп. Бу саамай сүрүнэ онтон киһи хайа диэки хайыһара. Ол иһин бу балары өйдөөн тураммыт бу теорияттан саҕалаан бараммыт дьэ саамай бастакы киһи бэйэтин бүгүҥҥү турукка хас биирдии киһиттэн олоҕо тустуһунан хас биирдии киһи туохтан саҕалыыра, ханнык стартан саҕалыыра, олоҕун ханнык түгэниттэн, ханнык линиятыттан саҕалыыра киһи киһи киэнэ тустуһунан ол иһин ону билэргэ бу иһиллэнэргэ ыйытык ыйытыылары биэрэбин. Уопсайа 13 ыйытык. Бу манна эн баар суох диэн эппиэттээ. Олоххор туох да билигин астыннарбат. Атын дьон олоҕун олорор буол атын дьон олоҕо эн олоххун аҕар ордук буолан көстөр дуо? Манна дьиҥ кырдьыккына киһи бэйэтин албыннаммат. Эн атын киһини албынныаххын сөп. Онтон бэйэҕин хатаан албыннаммаккын. Ол иһин дьиҥ кырдьыккына манна эппиттэ. Төһө бэйэн олоххуттан астынаҕыный? Атын дьон онно олоҕо ордук буолан көстөр дуо? Манна баар суох диэн эппиттэ. Куруук харчын тиийбэт. Саҕалыыгын уонна быраҕан кэбиһэҕин. Тиһэҕэр дылы тириэрдибэккин. Ылсыбыт дьыалаҕын. Буруйданаҕын уонна кыбыстаҕын. Баар дуу, суох дуу. Киэһэ олох сэниэн эстэн хаалар. Сытыаххын эрэ баҕараҕын. Баар дуу, суох дуу. Атын дьон олоҕунан олороҕун, атын дьоҥҥо дакаастабыл олох. Бэйэн тускар олорорун көҥүллэммэт. Бу манна быһааран биэриэхпин баҕарабын, холобура манна үксүн оҕолор төрөппүттэрин баҕатынан олорор буоллахтарына. Эн төрөппүттэриҥ холобура эйигин быраас оҥоруохтарын баҕарбыттар эбэтэр учуутал оҥоруохтарын баҕарбыттар. Эн буоллаҕына искэр бэйэн атыны баҕарбыккын, бырдыбыас буолуоххун дуу, эбэтэр үҥкүүһүт буолуоххун баҕарбыккын дуу. Уонна онтукаҕын сатаан дьоҥҥут хомотумаарыгын, эбэтэр дьоҥҥуттан толлор буолаҥҥын, кинилэр эппиттэрэ сөп дии санааҥҥын, кинилэр олохторуна, кинилэр эппиттэринэн эрэ олороҕун. Эбэтэр буоллаҕына, бу мин баарбын, мин үчүгэйбин, тоҕо миигин наар мөҕөҕүтүй, тоҕо миигиттэн куруук астыммаккытый? Мин баарбын дии диэн эн кинилэргэ дакаастыы сатыыгын дуу, бэйэн үчүгэйгин көрдөрөҥҥүн түүннэри-күннэри үлэлии сылдьаҕын дуу? Онно түүннэри-күннэри үлэлээҥҥин, бүүс-бүтүннүү үлэлээбиккин барытын кинилэргэ ууран биэрэҕин эбэтэр бэйэҕэр тугу эрэ ылынаҥҥын, отукаҕын киһиргэнэҕин көрдөрөҕүн дуу? Бу дакаастабыл олох баар дуу суох дуу эйиэхэ? Итини көр. Үөрүү-көтүү туруга суох куруук хомолтолоох курус сылдьыы. Бэйиэхэ баар дуу суох дуу? Манна куруук диэххэ сөп. Тоҕо диэн киһи син биир хомойор, курутуйар, санааҕа кыратык санаа түһүү кэмнэрэ эмиэ бааллар. Куруук киһи ырбайан баран, үөрэн-көтөн баран өрө көтө сылдьыбат. Ол иһин манна хайа бырыһыана баһыйарый? Үөрүү-көтүү өттө эн олоххор баһыйар дуу, кэпсэтии, ипсэтии, эйгэҕин кытары санаа тастаһыыта эйигин өйдүүр, өйүүр дьоннорун элбэхтэр дуу, эбэтэр куруук хам баттатан мунчаара, муҥатыйа, ким да эйигин өйдөөбөт, ким да эйигин кытары кэпсэппэт, санаа тастаһар дьоннорун суохтар дуу? Куруук кимиэхэ эрэ биэрэрдээххин, иэстээххин, харчынан эрэ буолбакка сыһыаҥҥа эмиэ. Бу ахсыс ыйытыы. Харчы, харчыга эрэ иэс буолбакка, эн куруук төрөппүттэргэр туора иэстээххин, кинилэри кытары бараҥҥын биикэм өрөбүллэргэр кинилэри баран көрүөххүн наада. Эбэтэр доҕотторгор куруук иэстээххин, кинилэр холобура эйиэхэ тугу эрэ көмөлөспүттэр, дьиэҕин ханапаакыласпыттар буоллун дуу, дьиэ тутуспуттар буоллун дуу, оччоҕуна эн эмиэ кинилэргэ иэстээххин уонна ол иэскин иэскиттэн төлөрүйбэккэ сылдьаҕын. Сыһыан диэн бэйэ-бэйэҕэ бэрсии, ылсыы сыһыан. Ол иһин ити өттүгэр эмиэ эйиэхэ ити өттүгэр төһө бэйэн биэрэрдээххиний, атын дьоннор төһө эйигиттэн ирдииллэрий? Көмө сүбэни эбэтэр эн биһи эйиэхэ көмөлөспүппүт, эн буллаҕына биһигиттэн кыккырачча аккаастаннын көмөлөспөтүн диэн бэйэн оҕолоргор эмиэ төһө иэстээххиний, оҕолордоох буоллаххына кинилэргэ бу кинилэр баҕа санааларын толороллоругар дуу, оскуолаҕа үөрэнэллэригэр дуу, билигин холобура хаҥа дьыл чугаһа буоллун, араас оҥоһуктары төрөппүттэр оҥороллор, маскарааттар оҥороллор. Ити өттүгэр эмиэ төһө оҕолоргор бэйэн буруйдаах курдук сананаҕыный, төһө иэстээх курдук сананаҕыный? Салгыы сарсыарда төһө үөрэ-көтө тураҕыный? Хас сарсыарда аайы сарсыҥҥы күн буоларын төһө долгуйа, кэтэһэ күүтэҕиний? Бу хайа эрэ киһилиин көрсөбүн, бу хайа эрэ мероприятияҕа кыттыахтаахпын, үлэбэр наһаа астына сөбүлүүр үлэбэр, сөбүлүүр коллективпын кытары көрсө, үөрэ-көтө барабын, кинилэри кытары кэпсэтэрбиттэн астынабын диэн төһө ол оннук астыныы туруга баарый? Эбэтэр онус өссө саҥаттан саҥаны билиэххин төһө баҕараҕыный? Күннээҕи олоххо төһө эйиэхэ саҥаттан саҥа куруук өссө ону билэ иликпин, маны билэ иликпин, итини өссө сэҥээрэр эбиппин, маны сэҥээрэр эбиппин, ол онно сылдьыа эбиппин, манна сылдьыа эбиппин, итини көрбүт киһи, маны боруобалаан көрбүт киһи, итини сатаабат эбиппин, итини сатыыр буоллахпына хайдах буоларый диэн саҥаттан саҥаҕа төһө аһаҕаскыный? Салгыы олоҕун үтүө күннэрэ иннигэр дуо диэҥҥэ төһө итэҕэйэҕиний? Ааһан хаалбыт олохпун биикэм ахтаҕын дуу, дьоллоох кэмнэрим оҕо сааспар, эдэр сааспар ааһан хаалбыттара диэн куруук ону ахтаҕын дуу эбэтэр миэхэ иннибэр, инникибэр өссө даҕаны билбэтим-көрбөтүм сүрдээх элбэх эбит. Үтүө күннэрим өссө иннибэр бааллар эбит, мин билигин улахан киһи буоламмын бэйэм ис көҥүлбүн холбооммун, төһө баҕарар, тугу баҕарар олохпор боруобалыахпын сөп эбит диэн. Да киһи сиэринэн, наһаа сиэрдээҕинэн боруобалаан да киһи бэйэтин бэйэбин сайыннарыахпын сөп эбит диэн. Миэхэ оҕо эрдэхпинэ, эдэр эрдэхпинэ биэрбэтэхтэрин билигин бэйэм бэйэбэр көҥүллэнэммин ону бу дьарыктары буоллун дуу, хоббилары буоллун дуу, саҥа билиилэри буоллун дуу бэйэбэр аранар күүстээх эбиппин диэн. Оннук ис кыахтаах эбиппин диэн. Эйиэхэ бэйэҕэр төһө итинник көҥүл баарый? Салҕыы. Инникигэр хас да сыл инники төһө былааннааххыный? Биир сыл, 2 сыл, 3 сыл, 5 сыл, 10 сыл инникигэр төһө былааннааххыный? Киһи олоҕун устата бүүс бүтүннүү барытын сатаан хабар кыаҕа суох. Биир хайа эрэ таба туппут суолунан ол суолунан баран иһэр. Били киэҥ алааска киирэн баран били эдэр сылдьан, оҕо сылдьан олох диэн кип-киэҥ, кип-киэҥ алаас. Онно эдэр оҕолор билигин истэр буоллаххытына олох диэн кип-киэҥ алаас уонна дьэ ол алааска эн барытынан тэлэһийэ сүүрдэххин оттон биллэн турар сэниэн эстэн хаалыаҕа. Алааһы барытын биир гына киһи сатаан тэлэһийэ сүүрбэт эдэр сылдьан сэниэлээх эрдэххэ барытын бары боруобалаан сүүрэкэлиэн сүүрэкэлиэн онтон киһи аҕам саастанан истэҕин аайы бэйэтин суолун чопчу булунан биир туппутун торуоска оҥостон иннин диэки баран иһэр. Ол оннуккун инникигэр хас да сыл инники төһө былааннааххыный? Төһө бэйэҕэр бу сааспар итини ситиһиэм, бу сааспар ону ситиһиэм диэн. Бу сылга миэхэ олохпор ити баар буолуо, бу баар буолуо диэн төһө бэйэҕэр итинник хомуллуу санаалааххыный? Бу манна буллаҕына өссө этиэхпин баҕарабын бу учуонайдар дакаастаан тураллар. Бэйэлэрэ уһун үйэлээх дьоннор, куруук инникигэ былааннаах дьоннор. Кинилэр бэйэлэрин кэтэх өйдөрө киһиэхэ кэтэх өй диэн баар, подсознание диэн баар. Бу, бу туһунан мин үөрэхпэр өссө дириҥник кэпсиибин. Кини туох оруоллааҕын. Билигин просто санаан кэбиһин бэйэҕит санааҕытыгар, кэтэх өйгүтүгэр киһи төһөнөн инники былааннаах даҕаны, соччонон кини кэтэх өйө куруук инникигэ дьулуһар ол оннук дьоннор уһун үйэлээх буолаллар. Тоҕо-тоҕо диэн кинилэр биикэм инники бэрэ оҕом улаатарын көрүөхтээхпин, сиэним улаатарын көрүөхтээхпин, сиэммин кытары ону гыныахтаахпын, оҕолорбун кытары маны гыныахтаахпын, дьиэ кэргэммин кытары итиннэ барыахтаахпын, үлэбэр ону оҥоруохтаахпын, өссө бу маны ситиһиэхтээхпин, өссө маны ситиһиэхтээхпин диэн куруук кини иннигэр былааннаах киһи уһун үйэлээх буолар. Тоҕо-тоҕо диэн эппитим курдук кэтэх өй Ол ону ситиһээри кини киһини тыыннаах хаалларар киһини бэлэмниир инники олоҕор. Салҕыы уонна ымсыын бэйэн оҥороргун төһө баһыйарый? Хас биирдии киһиэхэ ымсыы бар. Бу билигин холобура рекламанан буоллун, реклама сүрдээх, бу маркетинг реклама сүрдээх улахан күүстээх киһи олоҕор билигин аан дойдуга дьайыыны оҥорор. Бары дьэ телевизорга буоллун, интернетка буоллун, рекламаны көрөн туохха эрэ киһи ымсыыран, ол ону бэйэтигэр баар буолуон оҥорор, ол ону бэйэтигэр иҥэриниэн баҕарар. Ол отукан бэйэн оҥорон таһаарар гынааҕар төһө улаханый? Тоҕо диэн киһи бэйэтин баҕа санаатын олоххо киллэриитэ бэйэттэн таһаарыыттан тиийэн кэлэр. Ол оччоҕуна эн төһөнөн бэйэҕиттэн таһаараҕын даҕаны соччонон эйиэхэ эмиэ сэниэ буолан эргийэн бэйэҕэр тиийэн кэлэр. Ол иһин эн ымсыын бэйэн оҥороргунан оҥороргун төһө баһыйарый? Бу ыйытыыларга бэйэн бэйэҕэр кырдьыктык эппиэттээ. Тоҕо, тоҕо диэн кыһалҕа төрдүн таска атын дьоҥҥо көрдөөһүн бу төрдүттэн сыыһа иҥэрии. Бу сыыһа иитии буолар. Бу киһи уйулҕатын албаһа сылдьар. Уйулҕа диэн киһи психологиятын албаһа сылдьар. Бу иҥэрии хас эмэ көлүөнэ киһи аймаҕы тыыннаах илдьэ кэлбит. Ол иһин үйэ-саас тухары мин дьоммор, төрөппүттэрбэр, аймахтарбар бэйэбэр көмөлөспүтэ, өссө да көмөлөһүөҕэ диэн киһи албыннатан сыыһатын-халтытын дириҥэтэн кэбиһэр. Тас эйгэ эн чараас эйгэҕэр туох баарын көрүнэргэр, кыһалҕа оҥорон көрдөрөр, бэйэҕин кытта үлэлэһэргэр сигнал биэрэр. Бастаан имнэнэр, салгыы кэтэххэ саайар, тобуктатар, ыарытыннарар. Тоҕо диэн кыһалҕа төрдө куруук киһи бэйэтин иһигэр баар. Киһи бэйэтин кэтэх өйүгэр, киһи бэйэтин кутугар олоро сылдьар. Кут диэн ити эппитим курдук, ити туһунан билигин өссө дириҥник бүтэһигэр кэпсиэҕим. Билигин маны өйдөөн кэбиһин, кыһалҕа төрдүн таска атын дьоҥҥо көрдөөһүн, бу төрдүттэн сыыһа иҥэрии, иитии буолар. Бу киһи уйулҕатын албаһа сылдьар. Туох баар киһи бэйэтин кыһалҕата барыта тимааран эппитим курдук киһи ис туруга төһө ырааһа, чэбдигэ ол онтон төһө эйиэхэ ити эйигин хам тута сылдьар хааччахтар төһө бааллара. Төһө бэйэн оҥорон иһэҕин дуу, хамсанан иһэҕин дуу, төһө аһаҕастык, киэҥник далааһыннаахтык толкуйдуугун дуу, төһө кыбыстаҕын, төһө саатаҕын дуу, төһө куттанаҕын, толлоҕун дуу Төһө буруйданаҕын дуу, хомойоҕун дуу? Итинтэн тутулуктаах. Салҕыы. Дьэ, билигин практикаҕа киириэххэйин, ити тест кэнниттэн салҕыы баран иһиэххэйин, бастаан А точкабытын сурунуоххайын. Туохтан биһиги билигин саҕалыыбытый диэн. Хас биирдии киһи эппитим курдук олоҕун билин эн көрө олорор киһи бэйэн олоҕун ханнык кэрдиискэ турарын мин билбэппин. Ол иһин ол кэрдиис кэмҥин бэйэн билигин А точкаҕын сурунун, билиҥҥи олоххор туох баары уларытыаххын баҕараҕыный? Ити эппитим курдук, ити 13 ыйытыкка эппиэттээтэххинэ, ол онно сааһылана тиийэн кэлиэн, ханнык өттүгэр үлэлэһиэххин наада эбитий, тугу бэйэҕэр үлэлэһэҥҥин, тугу бэйэҕэр намыратаргын, туохтан босхолоноргун. Уонна билигин дьэ тугу уларытыаххын баҕараҕын? Тоҕо диэн биһиги баҕа санаабыт куруук биһиэхэ суоҕу баҕарабыт, биһиги олохпутугар билигин суох, кини ханна эрэ атын сиргэ баар. Ол баҕа санааны бэйэҕэ киллэрэргэ миэстэ таһаарынан уларытан бэйэ киэнэ оҥорорго ол онно дьулуһабыт дии. Ол иһин манна буоллаҕына үстэн элбэҕи суруйума диэммин этиэхпин баҕарабын. Тоҕотун бу кэнниттэн этиэҕим. Дьэрэ, уонна баҕа санаа хайдах буолуохтааҕый диэн суруйарбытыгар. Үс сүрүн баҕа санааны суруйарга баҕа санааны үстэн элбэҕи суруйуман үс сүрүн баҕа санааны суруйуу. Эппитим курдук, бастатан туран мин бэйэм баҕа санаабын этэбин киһи кутун кытары үлэлэһэн саҕалыахтаах. Саамай бастакы тирэх киһи кутун, киһи ис туругун кытары үлэлэһэн саҕаланар, оччоҕуна хас биирдии киһи кута бэйэтэ емкость курдук, ол онно эн миэстэ таһаарынаҕын. Бу эйиигин билигин сабардыы, хам баттыы сылдьар кутталтан, хомойууттан, буруйданыыттан кинилэртэн босхолонор. Дьэ ол босхоломмутун кэннэ эйиэхэ емкоська миэстэ таххар, ол миэстэ таҕыстаҕына дьэ ол оннугар онно оруобуна эн бэйэн бу бэйэн баҕа санааларгын барытын бүүс бүтүннүү тардан ылыаҕын. Ол курдук буолуоҕа баҕа санаа сырдык буолуохтаах. Куһаҕаны баҕарар киһи бумеранг сокуона баарын умнума. Кини эргиллэн кэлэр. Салҕыы. Баҕа санаан билиҥҥи кэмҥэ буолбут курдук суруллуохтаах. Баҕа санаан сырдык буолуохтаах диэҥҥэ ол аата эн бэйэҕэр тугу эрэ сырдыгы баҕар. Үчүгэйи, үтүөнү баҕар. Бэйэҕэр да буоллун, аттынааҕы баар эйигин тулалыыр чугас дьоҥҥор даҕаны эмиэ кинилэргэ үтүөнү баҕар. Салҕыы, баҕа санаан билиҥҥи кэмҥэ буолбут курдук суруллуохтаах. Тоҕо-тоҕо диэн сарсын диэн өйдөбүл суох. Сарсын диэтэххинэ сарсын, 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 куруук сарсын буола туруоҕа. Сарсын сүүрүөҕүм, сарсын фигурабынан дьарыктаныаҕым, сарсын доруобуйабын көрүнүөҕүм диэтэххинэ, куруук киһи кэтэх өйүгэр, киһи санаатыгар сарсын диэн бара турар. Кэлбэт. Сарсыны киһи хаһан да сиппэт. Ол иһин бүгүн диэн. Ону буоллаҕына биһиги хайдах суруйабытый диэн. Бүгүн ото холобура дьиэн суох буоллаҕа дии. Холобура дьиэлэниэххин баҕара буоллахха. Ол иһин була мин бүгүҥҥү кэмҥэ, билиҥҥи кэмҥэ сырдык, киэҥ, куоҥ дьиэни көрөбүн диэн. Туттабын диэн сарсын туттабын диэн буолбакка, мин бүгүн оннук дьиэҕэ олорорбун көрөбүн. Киһи бэйэтин кэтэх өйүн бэлэмниир. Киһи кэтэх өйө биһиги мэйиибит нейроннартан турар. Нейроннартан турар. Ол нейроннар үөскүөхтэрин наада. Нейрон үөскүүрэ диэн ити маарын эппитим курдук холобура толооҥҥо элбэх да элбэх ыллык суоллар бааллар дии. Онтон биир ыллык суолунан киһи элбэхтэ сырыттаҕына ол суола этэргэ дылы дириҥээн, колея буолан дириҥ суолга кубулуйар. Ол курдук биһи нейроннарбыт эмиэ төһөнөн элбэхтэ киһи хатылыыр даҕаны, төһөнөн элбэхтэ киһи оҥорор даҕаны, оччоҕуна кини эмиэ суол оҥорон ол өттүнэн сайдан барар. Ол иһин баҕа санааҕын билиҥҥи кэмҥэ буолбут гына суруй. Салҕыы баҕа санаа бэйэн эрэ ааккыттан суруй. Бэйэн эрэ ааккыттан буолар. Тоҕо-тоҕо диэн хас биирдии киһи кута биир. Эн атын киһи кутун, атын киһи дууһатын сатаан хайдах даҕаны арыйан көрбөккүн. Эн кини тас эйиэхэ көрдөрөрүн эрэ көрөҕүн. Онтон дьиҥ иһигэр баарын эн билбэккин, туох баарын. Ол иһин баҕа санаа бэйэн эрэ ааккыттан буолуохтаах. Онтон эн холобура кэргэнин арыгы иһиэн бүтүөн баҕарар миэхэ үксүн инник диэн кэлэр. Кэргэним арыгы иһиэн бүтүөн баҕарабын эбэтэр оҕом үлэһит буолуон баҕарабын, оҕом истиҥ сыһыаннаах буолуон баҕарабын, үчүгэй үлэлээх буолуон баҕарабын диэн. Эн кини оннугар сатаан баҕарар кыаҕын суох. Ол оннугар кини үчүгэй үлэһит буолбутун көрөр кыахтааххын. Арыгы испэккэ сылдьарын ону көрөр кыахтааххын. Ол иһин оннук диэн суруй. Мин кэргэним чэгиэн-чэбдик, ыраас, өйдөөх сылдьарын көрөбүн диэн. Арыгы испэтин диэн буолбакка, тоҕо диэн билигин ити туһунан эмиэ этиэҕим, болҕомто туһунан ол онно быһааран биэриэҕим. Мин кэргэним чэгиэн-чэбдик, өйдөөх сылдьарын көрөбүн диэн. Оҕом үөрэхтээх, үлэһит, үөрэ-көтө сылдьарын көрөбүн диэн. Инник суруйун. Салгыы хараххын сап уонна баҕа санаан туолбут гына көр. Манна яркай хартыына оҥорон көр, өйгүнэн буолбакка сүрэххиттэн таһар. Мантан таһар, куккуттан таһар. Өйгүттэн буолбатах. Киһи өйө сүрдээх чачаас. Киһи өйө сүрдээх татым. Эн олоххор буолбуту, ааспыты умнан кэбиһэҕин. Киһи өйө саҥа билии киирэригэр аан эрэ диэбит курдук. Онтон дьиҥ билии киһи кутугар, киһи санаатыгар манна олороойдьур, сүрэххэ олороойдьур. Ол иһин мантан бэйэ сүрэҕиттэн, ис дууһаҕыттан таһаар, ис куккуттан таһаар, чувствоҕыттан таһаар. Онно хараххын сабан бараҥҥын ити баҕа санааҕын туолбут гына көр. Тоҕо-тоҕо диэн биһиги кэтэх өйбүт образтарынан көрөр, образтарынан көрөр, инньэ гынан ол образтарынан көрөрүн кини эмиэ бэйэҕин сыаллаан-соруктаан ол ыллык суоллааҥҥын киниэхэ нейроннай сибээстэрин оҥороҥҥун ол онно бэлэмниигин. Ол иһин төһөнөн бэйэн баҕа санааҕын туолбут гына куруук көрө сырыттаххына, кини олоххо түргэнник киириэҕэ. Олоххо түргэнник туолуоҕа. Салгыы алта чувствоҕын барытын бу баҕа санаан туолбутунан курдук чувствуйда. Ол аата тугуй диэн киһи алта чувстволаах ти биһиги көрөбүт, истэбит, амтаһыйабыт, тутан-хабан көрөбүт, сыттыыбыт уонна хамсанабыт. Хамсанаммыт билэбит да бу холобура ханнара атын дойдуга күүлэйдии бардахпытына кини ырааҕын хамсанан эппитинэн-сииммитинэн билэбит. Бу дойду сылааһын дуу, тымныытын дуу эбэтэр саҥа былаачыйа кэттэхпитинэ кини биһи эппитиэр-сииммитигэр ньалҕаархайын дуу, ыга туппатын дуу, ыга тутарын дуу барытын бүүс-бүтүннүү эмиэ эппитинэн-сииммитинэн билэбит. Онтон сөбүлүүр аспытын ыламмыт сиэтэхпитинэ амтаһыйан кини сытын сыттаан билэбит, дьүһүнүн көрөн, эбэтэр холобура саҥа телефон, мал-сал буоллун дьүһүнүн көрөн, онтон астынабыт, илиибитинэн тутан көрөн, онтон астынабыт, кини ыйааһынын билэммит. Ол иһин билигин хараххын эмиэ сабан бараҥҥын. Алта чувствоҕын барытынан холбооҥҥун ону санаа. Бу баҕа санаан туоллаҕына эн тугу көрүөххүнүй? Бу баҕа санаан туоллаҕына эн тугу истиэххиний? Ким эрэ эйиэхэ аата үчүгэйин диэн саҥарар тылларын истиэҕин дуу, хайа бу кыыс маладьыас эбэтэр хайа бу уол маладьыас, бу эр киһи маладьыас диэн кэргэнин сүүрэн кэлэн эйигин сыллыырын чувствуйдуоххун баҕараҕын дуу? Эбэтэр бу сытын-сымарын ылаҥҥын ыйааһынын билэҥҥин эккинэн-сииҥҥинэн билэргин. Оччоҕуна киһи эмиэ этэ-сиинэ, кута бу манна кэтэх өйө бэлэм буолар. Бу баҕа санаа эн олоххор киирэригэр бэлэм буолар. Алта чувствоҕын барытын холбоо. Эмоцияларда эбэн биэр. Төһө эн итинтэн үөрэҕиний, астынаҕыный, ханнык турукка кэлиэххиний, уаай диэҥҥин олох өрө көтө түһэн дуу, ол баҕа санаан туолбутугар олох диэҥҥин сүүрэн тиийэҥҥин кэргэҥҥин сыллаан ылыан дуу, кинини эргитиэн дуу, киниэхэ махтанаҥҥын олох кууһан ылыан дуу, эбэтэр оҕоҕор махтанаҥҥын кинини кууһан ылыан дуу, оҕон тугу эрэ оҥорбутугар кинини хайҕыан дуу, эмоцияларда эбэн биэр. Эйигин кытта онно өссө эн баҕа санааҕын ким үллэстиэҕэ? Бу маны сана. Эйиигин кытары өссө эн баҕа санааҕын ким үллэстиэҕэй? Тэбис-тэҥҥэ бу эмоцияларгын ким үллэстиэҕэй? Тоҕо диэн киһи бэйэтэ аҥардастыы үөрдэҕинэ биир турук. Онтон эйиигин кытары тэбис-тэҥҥэ бу саҥа дьиэ туттаҥҥын дьиэҕэр олоро киирдэххинэ эйигин кытары ким үөрүөҕэ? Кэргэнин, оҕолорун, сиэннэрин, аймахтарын тэҥҥэ үөрсүөхтэрэ дуу? Эбэтэр дьүөгэлэрин үөрүөхтэрэ дуу? Киһи ким эрэ кытары эмоциятын үллэһиннэҕинэ, дьэ оччоҕуна өссө ол эмоцията, өссө ол үөрүүтэ 2, 3, 10 бүк улаатан кэлэр. Киһиэхэ сэниэ бөҕөтө, астыныы туруга бөҕө киирэр. Сөп, салҕыы. Дьэ, уонна бу баҕа санаан эйиэхэ эрэ буолбакка, аан дойдуга, эйгэҕэ, дьоҥҥо туох үчүгэй сабыдыалы оҥоруоҕай? Баҕа санааҕын кэҥэтэн биэр. Тоҕо диэн киһи этэбин, биир киһи баҕа санаата, сэниэтэ кини кыра. Кини олус кыра, биир киһи баҕа санаата. Онтон элбэх киһи баҕа санаата онно өссө күүһүрэр, өссө сэниэбэт. Коллективное мышление диэн бар. Ол отуката эбиллэн сабыллан, киһи баҕа санаата өссө күүһүрэн биэрэр. Ол иһин бу баҕа санаан эйиэхэ эрэ буолбакка аан дойдуга, эйгэҕэ, дьоҥҥо туох үчүгэй сабыдыалы оҥоруоҕай диэн. Мин бэйэм баҕа санаам бу мин билиилэрим, көрүүлэрим аан дойдуга, сахабыт дьонугар киэҥник тарҕанан, элбэх киһи бу уйулҕа өттүн билэн, бэйэтин ис туругун кытары үлэлэһэн, баҕа санаата кэҥиирин туһугар ол ону баҕарабын. Мин ол оннук баҕа санаалаахпын билигин аан дойдуга ыытабын бу босхо үөрэхпин кытары. Босхо билиилэрбин кытары ону тарҕатабын. Ол иһин баҕа санаабын итинник кэҥэтэн биэрэбин. Эһиги бу маны бэйэҕитигэр олоххутугар туһанаҥҥыт кырдьык сөп билиилэр, кырдьык даҕаны бу маннык эбит диэн бэйэн олоххор туһанар буоллаххына, манна мин үс сыл тухары бу билиилэрбин тарҕатарбар сүрдээх элбэх киһи, 500-тэн тахха киһи Бу билиилэри туһанан бэйэтин олоҕун тупсарбыт, астыммыт махтал тылларын күн аайы миэхэ ыыта турар буоллахтарына, ол ону барытын мин Инстаграммар Күн Боотуровна диэҥҥэ киирэҥҥит актуальнайга көрүөххүтүн сөп. Биһиги диэн WhatsApp группаҕа ол онно күн аайы эмиэ кэпсэтиилэр тахсаллар. Ол онно киһи бэйэҕинэн чувствуйдааҥҥа. Оччоҕуна бу баҕа санаа аан дойдуга итинник кэҥээн, элбэх киһи бэйэтин ис туругун тупсарынан, кэҥэтинэн истэҕинэ, биһиги баҕа санаабыт барыта холбоһон, элбэх киһи киэнэ күүс-сэниэ буолан Сахабыт сирэ сайдыаҕа диэн. Биһиги аттынааҕы бэйэбит оҕолорбут, нэһилиэктэрбит, улуустарбыт сайдыахтара диэн. Биһиги саха омук быһыытынан бэйэбит сүппэккэбит, баарбыт диэн ис турукпутун көрүнэн атын омуктары кытары тэҥ кэккэҕэ туруохпут диэн. Бэйэбит күүспүтүн, кыахпытын, сатабылларбытын аан дойдуга өссө даҕаны таһаара туруохпут диэн. Ол иһин мин баҕа санаабын маннык диэн этэбин тарҕатым диэн. Бу билиини, бу ссылкатын ылаҥҥыт, бу YouTube билиитин элбэх киһиэхэ, бэйэҕит дьоҥҥутугар тарҕатан кинилэр эмиэ бэйэлэрин баҕа санааларын олоххо киллэрэн истинэр диэн. Онно этэрим курдук туох барыта миэстэлээх. Бу аан дойдуну дьүөрэлэһии, гармония, баланс сокуона тутан турар. Биир сиргэ хамсааһын таҕыстаҕына, ол долгуна атын сиргэ биллэр. Билигин атын бары WhatsApp ситимигэр, интернет ситимигэр олоробут. Биир сиргэ туох эрэ солун таҕыстаҕына барыта WhatsApp-ынан Саха сирин ньачаас тэлэйэ охсон кэбиһэр. Саха сирин эрэ буолбакка, аан дойдуну барытын тилэйэ көтөр дии. Телевидениенэн буоллун, интернетинэн буоллун солуннар билигин эмиэ аан дойдуну барытын тилэ көтөллөр. Ол курдук, ханна эрэ биир сиргэ хамсааһын таҕыстаҕына, ол долгуна атын сиргэ биллэр. Ол иһин эн баҕа санаан туоларыгар аан дойду эйгэ, эйиэхэ миэстэ таһаарынан наада. Эн баҕа санаан бу санаа буоллаҕа дии, олоххо суох, билигин эн куккар, эн төбөҕөр сылдьар. Онно кини олоххо киирэригэр пространство эйгэ диэн бар, ол онно аан дойду миэстэ кэҥэтиниэн наада. Физическое тело эттик буолан олоххо киирэригэр кини миэстэ таһаарынан наада. Дьэ, ол миэстэ таһаарынарыгар, эн олоххор миэстэ таһаарарыгар туох барыта миэстэлээх диэн сокуону өйдөөн кэбис, туох барыта кэмнээх кэрдиистээх диэн. Онно салгыы мин ол оннук миэстэ таһаарынарга бу тыллары бэйэҕэр этинэ сылдьыаххын сөп. Мин баҕа санаам туоларыгар куйаар миэхэ хайата ордугун, табылларын, тупсаҕайын, барсарын булан-талан, санаа киллэрэн, бэлиэ биэрэн биэрэр диэн. Куйаарга итэҕэй. Бу тыллары бэйэҕитигэр сурунан ылын уонна куйаар сокуону куйаар күүһэ быдан улахан киһи биир киһи сэниэтинээҕэр. Ол иһин биһиги биир киһи баҕа санаата куйаары кытары холбоһон оччоҕуна кини кэҥээн миэстэлэнэн биэрэр. Дьэ, уонна биһиги хас биирдии киһи бу точкабыт бу олоххо бэйэбит баҕа санаабыт бу санаабыт баҕа санааларбыт олоххо киирэллэригэр бу сокуоннары барытын тутуһаҥҥын баҕа санааҕын суруй. Уонна дьэ отутан баҕа санаан санааны сыал оҥоробут. Кини сыал буоллаҕына материальнай эйгэҕэ эттик буолан киирэр. Ол киирэрэ хаһан уонна хайдах ситиһэргин суруй. Ол аата тугуй? Чопчу күнү, күнүн, ыйын, сылын ыйан тураҥҥын. Манна сүбэлиэм этэ сыал ситиһэргэ кырата үс ый ордуга алта ыйтан элбэх бириэмэтэ анаа. Тоҕо тоҕо диэн ити эппитим курдук киһи кэтэх өйүгэр бириэмэ киһи кэтэх өйө сааһыланарыгар кини бэлэмнэнэригэр бириэмэ наада. Бириэмэтэ суох буоллаҕына киһи сыыһаны-халтыны оҥорон кэбиһиэн сөп. Сааһыламмакка эрэ. Эбэтэр буоллаҕына ол кэнниттэн биллэн турар кэмсинии, кэмиринии тиийэн кэлэр буоллаҕа дии, кэп туолуу тиийэн кэлэр буоллаҕа дии, оо дьэ бостуой инник гынаммын диэн. Сөп, оннук гыммаккабын диэн. Ол иһин кырата үс ый, ордуга алта ыйтан элбэх бириэмэтэ бэйэҕэр анаа. Оттон эмиэ киһи бэйэтин баҕа санаатыттан тутулуктаах киһи бэйэтин баҕа санаата холобура дьиэ туттуу буоллун эбэтэр сыһыан буоллун доруобуйаны көрүнүү буоллун ол онно бириэмэ ирдиир онтон киһи баҕа санаата холобура бүгүн торт ылан сиибин диэн буоллаҕына оттон үс ыйы быһа кэтэспэт буоллаҕым дии сөп ол иһин баҕа санаа эмиэ кээмэйин учуоттааҥҥыт мин билигин бу улахан баҕа санаалар олоххо киирэллэригэр ол онно сүбэлэри биэрэ олоробун онтон кыра бу баҕа санаалар холобура ол бүгүн торт сиибин дуу кимиэхэ эрэ эрийэбин дуу кимниин эрэ кэпсэтэбин дуу диэн курдук кыра санааларга буолбакка эрэ ити өттүттэн эмиэ өйдөөн сыаналаан салҕыы дьэ тоҕо биһиги үс эрэ баҕа санааны суруйабытый диэн тоҕо үстэн элбэҕи мин көҥүллээбэппиний суруйарга диэн тоҕо диэн киһи болҕомтото биир киһи болҕомтото биир киһи болҕомтото хайа диэки туһуланар даҕаны ол онно сэниэ ол диэки туһуланар. Киһи сэниэтэ эмиэ бу массыына бензинин курдук кини емкаһа, биир киһи емкаһа кыра сэниэтэ бэйэҕитин эмиэ санаан көрөн сарсыарда хайдах курдук сэниэлээх уһуктан кэлэҕитий онтон киэһэ сэниэҕэ тэстэн хааларый Дии бу киһи эмиэ массыына курдук бэйэҕитин санаатаххытына киһи сэниэтэ бензин курдук эмиэ күн устата хамсанан-имсэнэн, саҥаран-иҥэрэн ол сэниэтэ намтаатар намтаан бу хаҥара олорорбо миэхэ эмиэ сэниэ бөҕөтө холобура эппиттэн-сииммиттэн, куппуттан тахса турар. Ол сэниэн туохха туһуланара болҕомтонон барар. Эн болҕомтон хайа диэки хайыһар, ол диэки эн сэниэн онно тохтор, ол онно баранар, туһуланар. Ол иһин сэниэ тиийбит сирэ сайдар. Киһи сэниэтэ диэн сүрдээх күүстээх, элбэҕи оҥорон таһаарар. Биир киһи сэниэтэ. Эн санаан күүһэ диэн. Ол иһин аны сэниэ диэн астыныы. Төһө эйиэхэ ити марын эппитим курдук олоххор төһө астыныы баарый диэн. Күннээҕи бүгүҥҥү күнтэн эйиэхэ төһө астыныы кэлэрий диэн. Бүгүн холобура бу кутуйах хаамыытынан кыһыммыт хаамыыта кыччаата, саҥа дьыл кэлэрэ чугаһаата диэн төһө астыныы баарый саамай уһун түүннэр тохтоотулар, күммүт уһаата, күммүт чаҕылыйан, туманнарбыт намтаан, күммүт чаҕылыйан кэллэ диэн төһө олоххор астыныы сэниэ баарый? Бу чэбдик салгынтан астыныы баар киһитэ тэҥнэһэр сэниэлээх киһи диэн. Төһөнөн эн олохтон астынаҕын даҕаны хоччонон эн сэниэлээххин онно ол сэниэҕин хайа баҕа санааҕар болҕомтоҕун уураҕын даҕаны ол баҕа санаан олоххо киирэрэ быдан түргэтиир. Кини быдан сайдар, улаатар. Ол иһин маарын эппитим курдук арыгыны баҕа быраҕары баҕа санаабын диэн буолбатах. Манна чоҕоно болҕомтон арыгы диэҥҥэ баран хаалар, инньэ гынан киһи арыгыттан босхоломмот. Ол иһин манна була төттөрүтүн киһи арыгыны бырахтаҕына тугуй? Чэгиэн чэбдик сылдьар. Өйдөөх төйдөөх сылдьар. Ол иһин болҕомтону хайа өттө улаатыннарыахпытын баҕарабытый? Өйдөөх-төйдөөх сылдьарын улаатыннарыахпытын баҕарабыт дуо? Арыгы иһэр өттүн, дьаллыктаах өттүн улаатыннарыахпытын баҕарабыт дуо? Өйдөөх-төйдөөх сылдьарын улаатыннарыахпытын баҕарабыт батта. Ол иһин баҕа санааны ити өттүгэр суруйун. Бэйэм өйдөөх-төйдөөх сылдьыахпын баҕарабын диэн эбэтэр кэргэним өйдөөх-төйдөөх сылдьарын көрөбүн диэн. Оҕом үлэтэ суох буолуон баҕарбаппын диэн буолбатах. Оччоҕуна болҕомтон үлэтэ суоҕа сылдьар. Оччоҕуна кини үлэтэ суоҕа биикэм үрдүү үүнэ туруоҕа. Ол оннугар эн үлэлээх хамнастаах сылдьарын өйдөөн көрөбүн диэн. Оччоҕуна эн баҕа санаан кини үлэлээҕэр, кини хамнастааҕар онно туһуланыаҕа, оччоҕуна ол оннук бэлиэлэр, ол оннук ким эрэ эйиэхэ эрийэн оннук үлэ баар диэн кэпсиэҕэ дуу, хайа эрэ бэлиэлэр тиийэн кэлиэхтэрэ. Кэтэх өйүн бэйэтэ эбэтэр ханнык эрэ үлэни ээ мин оҕом маны сатыыр, бу манна хатабыллаах, ити өттүн кырдьык оҥордоҕуна үлэлээх-хамнастаах буолууһу диэн. Хайаан даҕаны билигин үлэ-хамнас диэн ханна эрэ тэрилтэҕэ үлэҕэ киирии буолбакка, киһи бэйэтэ эмиэ айан таһаарыан сөп. Хамнастаах үлэлээх буоларын. Билигин аны туран бу интернет ситиминэн сүрдээх элбэх үлэ-хамнас миэстэтэ таҕыста. Саҥа идэлэр таҕыстылар. Ол идэни эмиэ баһылаан бэйэтигэр эмиэ сөбүлүүрүнэн дьарыктанар буолуон сөп. Салгыы итини өйдөөн истин болҕомто хайа диэки туһуланар ол өттө үрдүүр. Оҕом ыалдьан бүтүөн баҕарабын диэтэххэ ыарыыта үрдүү туруоҕа. Онтон оҕом чэгиэн-чэбдик сылдьарын көрөбүн диэтэххинэ, кини чэгиэн-чэбдик сылдьарын эн куруук көрүөҕүҥ. Ити өттүгэр ол иһин туһулуубут аны туран, эр киһи уонна дьахтар баҕа санаалара тустуһунаннар, биһи уйулҕабыт тустуһунаннар, биһиги эр киһи олоҕу чопчу судургутук уонна чопчутук ылынар. Ол иһин эр киһи баҕа санаата чопчу буолар. 100 тыһыынча хамнастанабын диэн. 90 уоннаах дьиэни туттабын диэн. Онтон дьахтар баҕа санаата эмоция өттүнэн. Дьахтар чопчу буолбакка хас биирдии киһи дьахтар уйулҕата эр киһиттэн уратыта диэн кини биһиги олоҕу астыныы эмоция өттүттэн ылабыт. Дьахтарга 165 эмоциялаах. Санаан көрүн дии. Ол иһин биһиги олох эмоциональнайбыт диэн өрө көтө түһэбит. Онтон эр киһи эмоцията сүрдээх аҕыйах, инньэ гынан эмоцияны эр киһи дьахтартан ылар. Кини көрдөххө боччум буолуо. Ол иһин кини дьахтары астынар, дьахтарын астыннарар буоллаҕына, эр киһи эмиэ эмоцияны бу аттыгар баар кэргэнин дуу, дьахтарын дуу, дьүөгэтин дуу, бииргэ үлэлиир коллегаларын дуу, ол астыныыларыттан онтон кини эмиэ тэҥҥэ үөрэр-көтөр, астынар. Онтон кини сэниэ, энергия ылар, эмоция ылар. Ол иһин дьахтар баҕа санаата эмоциональнай буолуохтаах. Астынар, күн аайы үөрэр-көтөр дьиэни туттабын диэн. Холобура дии. Дьахтар бэйэтэ билигин ото туттар кэм эмиэ баар туох арааһына билигин подрядная деген организациялар бааллар. Ол иһин эбэтэр буоллаҕына дьиэбин астынар дьиэбин киэргэтэн кинини оннук ремоннаан олоробун диэн. Эбэтэр кыһыл дьүһүннээх телефону тута сылдьарбын көрөбүн диэн. Эмоция мин бэйэм доруобай, чэгиэн, чэбдик оҕолордоох, сиэннэрдээх олорорбуттан астынабын, үөрэбин, көтөбүн диэн. Кинилэри кытары бииргэ үөрэбин, көтөбүн. Кинилэр кэпсээннэрин, ипсээннэрин, чопчаарыларын истэммин үөрэбин диэн. Оҕом үөрэҕэр ситиһиилээҕин көрөммүн, онтон тэҥҥэ кини үөрүүтүн үллэстэбин диэн. Эмоциональнай оҥорон. Сөп, салҕыы. Дьэ, аны баҕа санаа туоларын кэтэх барыс тохтотуон сөп. Уйулҕаҕа кэтэх барыс диэн бар. Киһи кэтэх өйүгэр бэйэтэ билбэтинэн барыстара олоро сылдьаллар. Ол барыстар киһи баҕа санаата туоларын тохтотон кэбиһиэхтэрин сөп. Киһи уйулҕата куруук маарын эппитим курдук биһиги өбүгэлэрбиттэн кэлэр билиилэр буолан киһи хас биирдии киһи бу күн сиригэр суос соҕотох төрөөн ууһаан тиийэн кэлбэтэҕэ туох барыта төрүттээх, туох барыта төрдүлээх, туох киһи барыта өбүгэлээх. Инньэ гынан ол өбүгэлэрбит билиилэрэ, көрүүлэрэ биһиэхэ кэтэх өйбүтүгэр олоро сылдьаллар, ол кэтэх өйбүтүгэр олоро сылдьаллара киһини тохтотон кэбиһиэхтэрин сөп. Киһи кэтэх өйө кэтэх барыһа буолун буолан ол иһин олортон биһи хайдах босхолонобутуй диэн бу квадрат Декарта диэн манна киһи баҕа санаата сыала тоҕо туолумуон сөбүй диэн бастатан туран сыалбын ситтэхпинэ туох барыһы ылабын диэн астыныы туругар кэлин манна кырата бу мин алтаны суруйдум кырата уону суруйдахха өссө ордук сыалбын ситтэхпинэ туох барыһы ылабын диэн баҕа санаабын ситтэхпинэ, холобура мин доруобай, чэгиэн-чэбдик буоллахпына мин онтон барыһым тугуй диэн. Күн аайы сэниэлээх сылдьабын, сүүрэ-көтө сылдьабын, баҕарбыт сирбэр барабын, кэлэбин. Баҕарбыт мероприятиеларбар сылдьабын, дьүөгэлэрбин кытары талбыт үҥкүүлүүбүн, хамсанабын, сир астыы барабын, аан дойдуну кэрийэбин, оҕом үөрэнэригэр көмөлөһөбүн. Ити курдук бэйэҕит бу сыалгын ситтэххэ туох барыһы ыларгын ол ону суруй. Ханнык барыстаах буларгын. Салҕыы барытын хайдах баарынан хааллардахпына эмиэ туох барыстаах буолабыный диэн. Арай бу баҕа санаам миэхэ олохпор киирбэтин, сыал буолан киирбэтин, кини ханна онно сырыттын санаабар киирбэтин, оччоҕуна мин эмиэ туох барыстаахпыный диэн. Барытын хайдах баарынан хааллардахпына барыһым тугуй диэн. Холобура, дьахтар киһи кэргэннэниэн, кэргэн тахсыан баҕарар буоллаҕына, дьиэ кэргэн тэриниэн баҕарар буоллаҕына, холобура, сыалбын ситтэхпинэ, ол онно барыһым тугуй диэн дии. Мин куруук аттыбар, то куруук диэн буолбакка, күннээҕи аттыбар кэпсэтэр, санаа атастаһар киһилээхпин диэн куустуһар, куустарар, таптатар, хоонньоһор, сыллатар, ууратар, мөккүһэр, санаа атастаһар дии, кэпсэтэр, бииргэ чэйдиир киһилээхпин диэн. Мин киһим диэн дьүөгэлэрбэр, бодуругаларбар кэпсиир, кэргэним миигин кэлэн ылыаҕа диэн эмиэ саҥарар, ол саҥарарбыттан астынар. Ол мин барыстарым диэн буолар. Бу уйулҕа барыстара, киһи санаатын барыстара. Онтон холобура бу баҕа санаан олоххо киирбэт буоллаҕына, киһи эмиэ туох эрэ барыстанар. Холобура туох барыстанар? Баҕар арыгыһыт киэхэ кэргэн тахсан хаалыам оччоҕуна дьиэм иһигэр айдаан-куйдаан суох буолуоҕа. Аттыбар киһилээх буоллахпына куруук кинини эмиэ биикэм ханна барарбын кэлэрбин сэрэтэ сылдьыахпын наада. Оччоҕуна мин соҕотох буоллахпына оннук сэрэтэр киһим суох. Бэйэм этэргэ дылы сарсыарда ойон турдахпына өйүм тугу толкуйдаан таһаарбытынан ол ону оҥоробун диэн кимниин даҕаны сүбэлэспэккэ амаласпаккабын эрэ кимиэхэ даҕаны кимниин даҕаны мөккүспэккэ этиспэккэ эмиэ оннук уйулҕа барыһа эмиэ баар буолуон сөп. Тото-хана утуйабын, кими да кытары түүннэри били анньыаласпакка, үтүөлэспэккэ диэн дии. Долгуйа, киэһээтин долгуйа бу киһи кэлиэ ду кэлимиэ дуу, ханна сүттэ диэн эмиэ долгуйбаккабын нус-хас олороммун чэбэйэм сериалбын сөбүлүүр сериалбын ду киинэбин ду көрөбүн дуу диэн эмиэ уйулҕа барыһа эмиэ баар буолуон сөп. Ити өттүгэр эмиэ көрүн барытын хайдах баарынан хааллардахпына мин эмиэ туох барыстаахпыный диэн ханнык барыстарын эйигин хамсаппаттарый. Бу барыстар киһини эмиэ хамсаппаттар. Бу барыстаргын эн сүтэримээригин бу баҕа санааҕын олоххо киллэрбэккин. Кинилэр баар буоланнар эн бу өттүгэр хамсаныы оҥорбоккун, тохтоон хаалаҕын. Ити барыстар эйигин тута сылдьар буоланнар. Салҕыы, сыалбын ситтэхпинэ олохпор баар туох үчүгэйим суох буоларый? Тугу толук уурабыный диэн. Эппитим курдук киһи кута киһи эмиэ емкость курдук, киһи элбэҕи эмиэ барытын бэйэтин иһигэр сатаан батарыммат. Хас биирдии киһи бэйэтэ емкостаах батарар, холобура биир массыынаны батарар, биир дьиэни батарар, уонча дьиэни холобура батарбат. Биир ойоҕу, үс оҕону холобура уйар киһи кута. Ол оннук буолар буоллаҕына, эн туоххуттан аккаастаҕыный, туохтан тугу толук уураҕыный диэбит курдук. Киһи саҥа иһиттэниэн хомуостаныан баҕарар буоллаҕына, эргэ иһиккин хомуоскуттан аккаастаныаххын наада. Миэстэ таһаарынна. Дии. Саҥа дьиэлэниэххин уоттаныаххын, саҥа сиргэ көһөр буоллаххына, бу нэһилиэккиттэн, бу улуускуттан, бу дойдугуттан көһүөххүн наада. Бу дьиэҕин уоккун толук уураҥҥын барыаххын наада. Эн онно төһө бэлэмҥиний? Бу кэргэҥҥиттэн астыммат буоллаххына, бойоххуттан астыммат буоллаххына, эн киниттэн эмиэ аккаастаныаххын наада. Киниттэн, кини үчүгэйиттэн эмиэ баҕар кини наһаа үчүгэйдик ас астыыра буолуо, баҕар кини наһаа үчүгэйдик хоонньоһоро буолуо, баҕар кини наһаа үчүгэйдик уураһара буолуо, оччоҕуна итинтэн эмиэ аккаастаныаххын наада. Тугу толук уурарга эн бэлэмҥиний? Туохтан аккаастанарга бэлэмҥиний? Киһи саҥа телефоннаныан баҕарар буоллаҕына, бу эргэ телефоҥҥуттан оччоҕуна аккаастанаҕын. Саҥа массыына ылыаххын баҕарар буоллаххына, бу эргэ массыынаҕыттан эмиэ аккаастанаҕын. Туох үчүгэйтэн эн бэйэн олоххор баар үчүгэйтэн аккаастанар кыахтааххыный? Миэстэ таһаарынар кыахтааххыный? Ол ону суруй. Салҕыы, сыалым олоххо киирбэтэҕинэ туох куһаҕан кутталлаах буолуоҕай? Сыалым олоххо киирбэтэҕинэ, туох куһаҕан, кутталлаах буолуоҕай? Холобура, ити эппитим курдук, дьиэ кэргэни тэрийии. Бу аҥарбын булбатахпына, дьиэ кэргэн тэрийбэтэхпинэ, миэхэ туох куһаҕан кутталлаах буолуоҕай? Соҕотох хаалыам, соҕотохсуйан хаалыам, кэпсэтэр-ипсэтэр киһим суох буолуоҕа, санаа атастаһар киһим суох буолуоҕа, кырдьар сааспар тиийэммин соҕотох сылдьыаҕым, оҕолорум улаатан баран хаалыахтара, оччоҕуна мин суос-соҕотох, чороҥ соҕотох хаалан хаалыаҕым. Эбэтэр оҕолорбор мэһэй-таһай буола сылдьыаҕым. Эбэтэр холобура доруобуйан өттүн эккин-сииҥҥин көрүммэтэххэ доруобуйаҕын бааргын харыстамматаххына туох куһаҕан буолуоҕай? Салҕыы сахарный диабет буолан хаалыам холобура эмис уойуулаах киһиэхэ дии сахарный диабеттаах буолан хаалыаҕым сахарный диабет буоллаҕына салҕыы гангрена барыаҕа куруук биким инсулиҥҥа олоро сылдьар буолуоҕум туох куһаҕан буолуоҕа ити курдук бэйэҕит баҕа санааларгытыгар туох куһаҕан буоларын туох кутталлаах баарын ол ону бүүс бүтүннүү барытын суруйун. Тоҕо диэн киһиэхэ син биир билбэт өттүгэр, олоххо, олоҕор киирэ илик өттүгэр куттал син биир баар. Онно бу куттал баар буолан, биһиги баҕа санаабыт олоххо киирэригэр мэһэй буола сылдьар кини олох маннык этэргэ дылы күрүө, хааһах, хааччах буолан киһини ол нөҥүө киһи сатаан санаатын санаатынан сатаан барбат, кутталын кыайан сатаан ол нөҥүө сатаан ыстаммат диэххэ да, сэниэтэ тиийбэт ол кутталы кыайарыгар. Ол иһин бу маннык кутталлары суруйан бараҥҥын, киһи бу маннык кутталларын кыайарыгар мин хас субуота аайы Zoom нөҥүө проработкалары оҥоробун. Бу куттал төрүөтүн булабыт, төрдүн булабыт, онно бу куттал кутталы биһиги уларытан кинини хайдах киһи намтатарын ол ону кэтэх өйгө киирэн киһи бэйэтин кытары турукка киирэн бу кэтэх өйүн кытары үлэлэһэригэр ол оннук үлэлэри проработкалары оҥоробун. Слайд бүтэһигэр телефон нүөмэрэ баар буолуоҕа, ол телефон нүөмэригэр төһөнөн элбэх кутталы суруммут буоллаххына, ол кутталларгын киирэҥҥин эн төһө баҕарар ыраастыаххын, сотуоххун сөп. Салҕыы. Дьэрэ, аны бэйэбитигэр итэҕэтэбит. Ол аата олоххор буолбут, туолбут бары баҕа санааларгын суруй. Бэйэҕэ санаан кэл, билигин хаһан эрэ эн саҥа дьиҥинэ төрөөбүтүн, тугун да суох этэ төрүүргэ. Билигин эйиэхэ була дьиэн-уотун, миигин көрө олорор бу телефонун баар, дьиэ кэргэнин баар, аймахтарын бааллар. Мыыммакка олоххо баары барытын суруй. Тоҕо диэн киһи өйө эппитим курдук умнан кэбиһэр. Кини сүрдээх кыра. Биһиги тоҥ өйбүт, мэйиибит өйө сүрдээх кыра. Киһи умнан кэбиһэр. Ол иһин киһи бэйэтигэр сорунан бэйэтигэр санатар. Ээ, арба кыыс оҕото оннугу оҥорон турардаахпын дии. Ээ, уол оҕото эр бэрдэр баннуктаахпын дии диэн. Онно тоҕо кэлэммин билигин дьэ бу толло олоромнуй диэн. Киһи бэйэтин санаатыгар тирэх буоларыгар, олоххор буолбут, туолбут бары, бары баҕа санааларгын суруй, бэйэҕин итэҕэт. Салҕыы. Кимиэхэ махтанаҕын? Олоххор киирбит баҕа санааларгар. Махтал диэн сүрдээх улахан күүстээх сэниэ киллэрэр. Бу манна миэхэ тус консультацияларга сылдьыбыт дьоннор итини олус диэн билэллэр. Тоҕо-тоҕо диэн билигин бэйэҕитин эмиэ эккитин-сииҥҥитин истинэн көрөөрүн төһө эн дириҥник толорутук тыын олороҕунуй? Төһө эн манан түөскэр хам тутуу баар курдугуй дуу, төһө тыын быһаҕаһынан тыынар курдуккунуй диэн. Тоҕо диэн тыыныы биһиэхэ сүрдээх элбэх күүһү сэниэни киллэрэр киһи тыынарын тухары олорор буолла дии сэниэлээх. Ол иһин эн тыынарын төһө дириҥий, эн тыынарын төһө эбэтэр кини хааччахтааҕый төһө тыын быһаҕас тыын олороҕунуй. Ол ону барытын махтал бу олох сууйар били губка курдук. Махтал тыллара киһи тыынын ыраастыыллар. Киһи бу кутун ыраастыыллар. Билигин ким эйиэхэ көмөлөспүтэй? Ким эйиэхэ бэйэтин бириэмэтин, сэниэтин анаабытай? Эн төрөппүттэргэр, дьүөгэлэргэр, салайааччыгар, эйигин үөрэппит учууталларгар, олоххо көрсүбүт, эйиэхэ сүбэ-ама буолбут, сүүрбүт-көппүт дьоҥҥо төһө махталлааххыный? Син ол иһин Бу маннаттан сарсын диэбитим, киһи бэйэтигэр бэлэмнэнэр гына, ордук оттон бүгүн эйиэхэ көмөлөспүт дьоҥҥор махтал, махталлаах буол. Салҕыы. Уонна билигин кумааҕыта ылын. Кумааҕыта ылын уонна ол кумааҕыны ылан бараҥҥын икки гына бүк тутун. Биир өттүгэр барыта табыллыбат өттүн санааларгытын суруйун. Туох баар саарбаҕалыыр санааларгын барытын суруй. Бүүс-бүтүннүү табыллыбат өттүн саныыр санааларгын харчы суох, кырдьаҕаспын, доруобуйам эппиэттээбэт, элбэх оҕолоохпун, дэриэбинэҕэ олоробун, нууччалыы билбэппин, билиим тиийбэт, хаһан даҕаны ханна даҕаны айаннаабатаҕым, массыынаны бэйэм ыыппатаҕым, инник курдук туох баар табыллыбатах табыллыбат өттүн саныыр санааларгын барытын суруйан кэбис. Иккис аҥарыгар барыта табылларга уларытаҥҥын суруй. Бүүс-бүтүннүү табылларга уларытаҥҥын суруй. Бэйэм олохпор баары барытын бэйэм айабын диэн. Мин харчылаах буоларбын бэйэм айабын. Мин олоҕу олорбут уопуттаахпын, холобура кырдьаҕаспын диир буоллаххына, бэйэм саастыыта бэйэм көлүөнэм өйдөһөр дьонум элбэхтэр. Миэхэ бу аан дойдуга сөп түбэһэр үлэ көстөр. Мин сатабылбар, мин билиибэр сөп түбэһэр үлэ көстөр. Эбэтэр бэйэм айан таһаарабын оннук үлэни. Суохтан баар оҥоробун. Эбэтэр мин доруобуйабар эппиэттиир үлэ баар. Билигин холобура бу интернет, WhatsApp ситиминэн киһи бэйэтигэр доруобуйатыгар хааччахтаах да буоллаҕына бу ситимнэри туһанан киһи дьиэтин иһиттэн олорон эрэ үлэлиир үлэтэ сүрдээх элбэх дии. Холобура, аҥардас бэйэм эмиэ туттабын, оннук туохтарынан оҥорор дьоннорунан мин бэйэм наар туттар киһилээхпин эмиэ бэйэтэ инбэлиит дьиэтигэр олорор, ол оннугар бу ватсабынан группаларынан биллэриилэри тарҕатар, бу билиилэри тарҕатар, холобура видеолары тарҕатар, бу видеоны эмиэ эн көрө олорор буоллаххына кини туһатынан мин көмөлөспүт буолуохпун сөп, эмиэ бу билиибин, көрүүбүн тарҕаппыт буолуохпун сөп. Салҕыы харчы мин төрүөм иннинэ баара, мин барбытым да кэннэ баар буолуо, барбытым кэннэ диэн өлбүтүм да кэннэ иһин биир баар буолуоҕа, харчы хаһан да сүппэт. Үйэтин тухары харчы куруук баар. Харчы диэн киһи киһини кытары сыһыаҥҥа киирэригэр силимнэһэр, ситимнэһэр. Энергообмен барара. Харчынан биһиги толуйсабыт. Ол иһин бу өттүгэр эмиэ бэйэн уйулҕаҕын ити өттүгэр итэҕэтэҥҥин бүүс бүтүннүү барытын бу өттүгэр табыллар өттүн суруй. Дьэ, уонна билигин лииспитин хайа тардабыт, табыллар өттүн барытын бэйэбитигэр хаалларабыт, көрө-истэ ааҕа сылдьар гына, кэтэх өйбүтүн итэҕэтэ сылдьар гына бэйэбитигэр көстөр сиргэ ыйаан кэбиһэбит. Онно ол ону ааҕына бэйэни итэҕэтэ аффирмация курдук бу санааны салайына сылдьабыт. Оччоҕуна эн кэтэх өйүн ол онно итэҕэйэн, ол ону ылынан эйиэхэ саҥа санаалары биэрэн иһиэҕэ. Ээ, маннык гыныахха, маннык гыныахха диэн саҥа өйдөбүллэри, тобулуулары киллэриэҕэ. Онтон дьэ бу табыллыбат өттүн, туох баар табыллыбат өттүн барытын бытахай гына тырыта тыытабыт, бөххө быраҕабыт эбэтэр уматан кэбиһэбит. Бу эн санаан эн. Онно ол санааҕын бэйэ төбөтүн иһигэр, бэйэ кутун иһигэр илдьэ сылдьыбакка киниттэн босхолонобут, бэйэбититтэн таһаарабыт. Кини оччоҕуна лиискэ суруллан, кырдьык даҕаны тоҕо бу табыллыбат өттүбүн көрө сылдьабыный диэн. Тоҕо бу буола илик, инникигэ буола илик олоххо мин эрдэттэн суос бэринним. Эрдэттэн мин аккаастанан кэбистим санаабынан диэн. Бэйэм аккаастаммыт эбиппин. Ким эрэ кэлэн миигин боппут, хаайбыт буолбатах, бэйэм аккаастанан олорор эбиппин диэн. Ол иһин ону тырыта тыытаммыт уоттаан биэбит. Бэйэбитин, санаабытын, куппутун, ис турукпутун итэҕэтэбит. Салҕыы. Баҕа санаа хамсаатахха туолар. Хамсааһына суох, баҕа санаа туолбат. Мин баҕа санаам бэйэтин кэмигэр уонна миэстэтигэр туолар. Барытын аһары ымпыгар-чымпыгар дылы баҕа санааҕытын суруйуман, тоҕо-тоҕо диэн оттон эппитим курдук биир киһи сэниэтэ, биир киһи өйө татым кыра, онтон куйаар кэнигэр киһи холбостоҕуна, куйаар билиитэ эйиэхэ холбонноҕуна онно сүрдээх элбэх араас үөйбэтэх-түөйбэтэх өттүгүттэн быһаарыныылар тиийэн кэлиэхтэрэ, дьэ ол быһаарыныыларгын эн олоххо киллэрэргэр, ол ону туттаргар, бастатан туран ити эппитим курдук хомойбот буолуохха наада, кимиэхэ эрэ хом санаа туппакка, махталлаах буолуохха наада, куттаммакка оҥорон иһиэххэ наада, хамсанарга ол иһин кутталлартан босхолонун диэммин, кыбыстыбакка оҥоруохха наада, кыбыстан, ээ дьэ мин баҕа саныы бараммын эмиэ тоҕо оҥордум диэн эйиэхэ куйаар ыыппыт бу маннык оҥор диэн. Ол отукаҕын кыбыстан тохтоон хааллаххына баҕа санаан эмиэ олоххо киириэ суоҕа. Салҕыы буруйданыы. Буруйданы сүрдээх элбэх киһиэхэ сүгэһэр курдук буолар. Бу манна олох хам олоро сылдьар, хондуруос курдук буолан олоро сылдьар буолар. Сүгэһэр буолан. Дьэ ол сүгэһэртэн киһи босхолонон, этэ-сиинэ, көхсө кэҥээн. Оччоҕуна эйиигин ким эрэ хаарыйар тылларынан саҥардаҕына даҕаны эн көхсүн киэҥ буоллаҕына холкутук ону аһарынан кэбиһэҕин. Ол онно күрүчүөктэһэн иилиллэн хаалбакка, тоҕо кини миигин иннэ диэтэ, тоҕо кини оннук саҥарда диэн хас биирдии киһи эппитигэр барытыгар буруйданар киһи күрүчүөктэнэн хаалан хаалар. Оччоҕуна кини сэниэтэ бу баҕа санаатын толоруутугар буолбакка, кини сэниэтэ ол күрүчүөктэһэригэр, ол ону кытары мөккүһэригэр, ол ону быһаарсарыгар онно бүтэн хаалар. Ол иһин киһи өйө кыра, барытын учуоттуур кыаҕа суох, кэтэх өй куйаары кытта ситимнээх саамай ордук табыгастаах варианын тобулан биэрэр. Маарын ити биэрбитим тыллары, ол тыллары этэ сылдьаарын, миэхэ туһалаах уонна наадалаах мин олохпор кэмигэр уонна миэстэтигэр барыта табыллар, кэлэр диэҥҥит. Бэйэҕитигэр Маарын эппитин курдук пространство, эйгэ, миэстэ тэринэн биэрэҕит. Баҕа санаа олоххо киирэригэр. Салҕыы, бэлиэлэргэ бэйэҕин хайдах чувствуйдуургар болҕомтолоох буолун. Куккутун, интуицияҕытын истиҥ. Бу манна эмиэ сүбэ быһыытынан биэриэм этэ. Биһиги хас биирдии киһи бэйэбит интуициялаахпыт, куппут, ис санааларбыт бааллар. Дьэ, ол санааларбытыгар киһи хайдах итэҕэйэри, хайдах бэйэтин истинэрий диэн сарсыарда. Сарсыарда киһи утуйан турдаҕына, киһи ыраас турар. Түүн биһиги сааһыланар кэммит, айыылар анналарыгар киирэр кэммит. Оччоҕуна биһиэхэ хас биирдиибитин айыылар оҕолоро буоларбыт быһыытынан кинилэр эппитин-сииммитин, санаабытын, өйбүтүн-санаабытын, куппутун барытын сааһылыыллар. Ол сааһылаабыттара сарсыарда киһи бастакы санаалара бу айыылартан кэлбит санааларын киһи бэйэтин истинэрэ бу маннык гыныахха наада эбит диэн эйиэхэ бэйэҕэр били нуччалар этэллэрин курдук утро вечера мудренее диэн оннук санаа тиийэн кэлэр. Ол иһин сарсыарда ойон турдун даҕаны биир бастакынан хас кыраадыс буолбуту игин диэҥҥин тугу телефону иҥкин астаспакка туох солун буолбутун миигинэ суох аан дойду сууллубут ту сууллубатах ту миигинэ суох хайдах олорбуттарый диэн барытын хонтуруолга ылбаккаҕын бастаан бэйэни истинэ. 3-5 мүнүүтэ курдук сытаҥҥын хараххын аспаккаҕын эрэ киһи хараҕын арыйдаҕына киһи өйө холбонон кэлэр мэйиитэ холбонон кэлэр. Эппитим курдук мэйии татым, мэйии билэрэ-көрөрө сүрдээх кыра. Ол иһин хараххытын симпэккэ сытаҥҥыт куккутун истин. Киһи кута сүрдээх киэҥ. Киһи кута океан курдук. Холобура, аан дойдуга океаны ылан көрдөххө, үөһэ халлааҥҥа, куйаарга бу маннык океан курдук бары куттар мустар сирдэрэ бар. Ол онтон океан хаапылата. Океаҥҥа баар билии кини туустааҕа бу хайдах туох свойстволааҕа эмиэ ол хаапылаҕа эмиэ баарын курдук. Хас биирдии кут киһи кута. Ол оннук океан хаапылатын курдук. Бу уопсай куйаарга баар билии-көрүү эн куккар эмиэ барыта баар. Ол билиигин истинэргэ. Чуумпуран сарсыарда утуйан туран бараҥҥын истинэҥҥин сааһылана түс. Салҕыы уонна имигэс буолун диэн хамсанарга. Туппуккун торуоска оҥостума. Санаан, хамсаныын эн баҕа санааҕар чугаһаппат, өссө ордугун тэйитэр буоллаҕына, санаан хаамыытын уларыт. Бу манна проработкалар, тус консультациялар көмөлөһөллөр. Киһи санаатын хаамыытын уларытарыгар. Тоҕо-тоҕо диэн киһи били туох курдук буолан хаалар ат били шоралаах дии ат маннык кэтэрдэллэр оччоҕуна кини наар олоххо биири эрэ көрө сылдьар буолар бу кытыыларын көрбөт буолан хаалар ол кытыыларын көрбөт буолан хааллаҕына кини бу таска баарга болҕомтотун уурбат наар табыллыбатаҕын. Наар кыһалҕалааҕын эрэ көрө сылдьар буолан хаалар. Ол иһин бу маны тус консультацияларга уонна мин уйулҕа үөрэҕэр бу медитациялар көмөлөрүнэн, дьиэтээҕи үлэлэр көмөлөрүнэн бу маннык уйулҕа үөрэҕэр тэтэрээт баар, дьиэтээҕи үлэлэри толорорго киһи бэйэтин истинэригэр манна сүрдээх элбэх ыйытыылар, ыйытыктар бааллар. Бу сорудахтар бааллар. Холобура, ханнык түгэҥҥэ бэйэҕин хайдах чувствуйдуургун билэргэ киһи бэйэтин сааһыланарыгар дьэ итинниктэри бу сорудахтары толороҥҥун үөрэххэ киирэҥҥин үс ый устата бу сорудахтары толороҥҥун бүүс бүтүннүү бэйэҕин билинэргэ уонна киһи олоххо араас ньымалардаах буолуохтаах имигэс буолуохтаах. Дьэ ол оннук имигэстик хамсаныылары оҥорорго. Аха, билигин холобура мин бэйэм туолбуппуттан эттэхпинэ тоҕуһуон киилэлээх эрдэхпинэ биир өттүнэн өйүм миигин ыр ыр диир тубус тубус ыр баҕа санааҕын толор бэйэҕин көрүн диир онтон иккис өттүнэн буллаҕына дьэ киэһэ буолла даҕаны туох да холодильник аана сабыллыбат олох аһы маҕайыы да маҕайыы бырааһынньык буоллаҕына олох хаһан даҕаны аһаабатах курдук барытын иннигэр баары охсон кэбис дии. Холобура дьаллыктан тахсыыга эмиэ киһи бу куһаан дьаллыктан тахсарга холобура арыгыттан тахсарга дии тугуй дьэ аны тоҥ өйгүнэн этэҕин мэйиигинэн этэҕин аны арыгылаан бүттүм дьэ андаҕайаҕын суох диигин онно эмиэ олоххор туох эрэ кыһалҕаны көрүстэххинэ дуу, аһары сылайдаххына дуу, эс эбээ, бүгүн сынньана таарыйа кыратык иһиим диигин, онно эмиэ санаан хаамыыта уларыйбатах буолан, эмиэ ол алҕастаргын оҥоро тураҕын. Ол иһин ол оннук алҕастары киһи уларытарыгар киһи ис туругун кытары эрэ үлэлэстэҕинэ, киһи кутун кытары үлэлэстэҕинэ, уйулҕатын кытары, чараас эйгэтин кытары үлэлэстэҕинэ оччоҕуна уларыйыы кэлэр. Мин холобура бу бэйэм олус улахан модьу-таҕа буола сырыттахпына, онтон дьэ киирэммин кэтэх өйбүн кытары үлэлэспиппэр миэхэ ырыган киһи ыарыһах киһи диэн оннук сыыһа өйдөбүл олоро сылдьар эбит. Ол сибээһин быспыппар дьэ биирдэ сыбараан барбытым. Салҕыы Холобура, арыгыттан тахсыыга дьаллыктан, арыгы дьаллыгыттан тахсыыга эмиэ тугуй? Арыгы диэн сынньалаҥ диэн сыыһа өйдөбүл киһи кэтэх өйүгэр олоро сылдьар мин сынньанаарыбын арыгы иһэр эбиппин диэн. Салҕыы арыгы диэн тугуй? Мин хорсун буолаарыбын. Дьигинэ арыгынна хорсун диэн тус туһунан өйдөбүллэр буллаа дии. Саҥалаах буолаары, кэпсэтинньэҥ буолаары, үөрээри-көтөөрү, ис дьиҥэр киһи арыгыта да суох эмиэ үөрэр-көтөр кыахтаах. Ол эрээри ол хааччахтар олоро сылдьар буоланнар, мин үөрдэхпинэ-көттөхпүнэ миигин туора иирээки диэхтэрэ аата сүрүн бу аҕам саастанан баран аны кэлэн тэйиэккэлии сылдьар игин диэхтэрэ эбэтэр мин санаабын аһаҕастык эттэхпинэ аата муодатын бу киһи токкуйа диэн миигин туоратан кэбиһиэхтэрэ бэйэлэриттэн киэр анньыахтара диэн ол оннук курдук сыыһа өйдөбүллэр киһи кэтэх өйүгэр олоро сылдьар буоланнар киһи имигэс сатаан буолбат наар биири оҥорбутунан биири көрбүтүнэн ону оҥоро сылдьар уонна наар тиийэ-тиийэ этэргэ дылы биир кыраабылы үктүү турар биир кыраабылы үктүү турар сыыһаларыттан алҕастарыттан ыйы ыйынан сылы сылынан үйэни үйэнэн сатаан олоҕун устата сатаан тахсыбат. Онтон билигин үчүгэйэ диэн бу маннык киһи ис туругун кытары үлэлиир ньымалар билигин бааллар, олор арылланнар киһи бэйэтин хайаан даҕаны ол мин акаары эрэ буоллахха психологка сылдьабын, кыһалҕалаах эрэ буоллахха психологка сылдьабын диэн буолбакка, киһи бэйэтин ис кыаҕын арынаары бу маннык уйулҕаһыкка сылдьан бэйэтин кэтэх өйүн кытары үлэлэһэригэр итинник проработкалары оҥороругар эбэтэр үөрэнэн, билэн-көрөн сорудахтары толорон оччоҕуна киһи имигэс буолар, киһи болҕомтото кэҥиир, маннык гыныахха сөп эбит, маннык гыныахха сөп эбит, оннук гыныахха сөп эбит диэн барытын олоҕу киэҥник анаарар буолар. Уонна этэрим курдук холкутуйар, киэҥ көҕүстэнэр. Сөп. Ол иһин түгэни имигэс киһи, имигэс хамсаныылаах киһи тутар диэн. Олоххо баарга түргэн соҕустук атыннык быһаарыныы ылына охсор киһи, ол оннук киһи. Олоҕун бүүс-бүтүннүү, олоҕун түгэннэрин бүүс-бүтүннүү оннук киһи бэйэтэ хонтуруоллуур, бэйэтэ тутар. Салҕыы, уларыйыыттан ураты атын бигэ өйдөбүл аан дойдуга суох. Туох барыта уларыйар. Уларыйыы эрэ уларыйбат. Аан дойдуга уларыйыыттан ураты атын бигэ өйдөбүл суох. Аан дойду куруук эволюция бара турар, куруук уларыйыы бара турар. Биһиги иннинэ биһиги төрөппүттэрбит, эбэлэрбит, эһээлэрбит, өссө кинилэр иннинээҕи көлүөнэ өбүгэ төрүт атын олоххо олорбуттара. Биһиги атын кэмҥэ олоробут. Уонна кинилэр ииппит, кинилэр өйдөбүллэрин билигин атын кэмҥэ ону туттаммыт сыыһа-халты туттан атыннык дьаһанан олоро сылдьабыт. Ол иһин ити уларыйыы бу олоххо тахсыбыт уларыйыыларга сөп түбэһэн киһи бэйэтэ эмиэ уларыйыахтаах. Киһи өйүн-санаатын сааһылаан ааспыт олох иитиилэриттэн босхолоно. Биһиги эргэ таҥаһы таҥныбаппыт, эргэ малы-салы этэргэ дылы билигин дьиэ туттаарабыт, эргэ ол икки киһи эрбиир эрбииринэн эрбии сылдьыбаппыт ээ. Аха, аныгы инструменнары туттабыт. Ол курдук олоххо эмиэ урукку өйдөбүллэринэн олорбокко саҥатык толкуйдаан олорорго. Киһи ол оннук саҥатык толкуйдууругар бу өйүн-санаатын ааспыт олоҕун табыллыбатах хартыыналарыттан кукка хаалан хаалбыт өйдөбүллэртэн босхолонноҕуна эрэ оччоҕуна киһи олоҕо салҕыы имигэстик сайдан иһэр. Салҕыы уонна хамсаныы. Бу хамсанарын табыллыбат буоллаҕына атын хамсаныыны оҥор. Киһи биир сыалы араас ньыманан ситиһиэн сөп. Биир сыалы араас ньыманан ситиһиэн сөп. Холобура, дьиэ туттабын диэн бараҥҥын, хайаан даҕаны билигин ол дьиэ туттуу буруустан дуу буолбакка, билигин игин араас ньыма барыта бар дии. Сэндвич панеллэр буоллунар, араас буоллунар. Эбэтэр дьиэлэнэбин диэтэххэ хайаан даҕаны бу Дьокуускай куоракка эрэ дьиэлэнэн уоттанан олоруу буолбакка, үлэлээх буолуу диэн хайаан даҕаны улуус киинигэр эрэ үлэлээх буолуу диэн буолбакка, хас биирдии киһи бэйэтэ эмиэ толкуйданан имигэс буолан хамсанан араас ньыма барыта бар киһи бэйэтэ тыыннаах хааларыгар оҕотун иитэригэр уонна обществоҕа бэйэтин миэстэтин буларыгар аан дойдуга ньыма тыһыынчанан мөлүйүөнүнэн ол ньымалары барытын наар туппуккун эрэ торуоска гыммакка араас ньыманы барытын туттаҥҥын Маннык эмиэ буолуон сөп эбит диэн. Уонна атын дьоннор хайдах туттубуттарын ону көрөҥҥүн истэҥҥин кинилэртэн эмиэ холобур ылаҥҥын бэйэҕэр оҥорон көрүөххүн сөп. Эн оҥорбутун атын киһи киэниттэн атын буолуоҕа. Тоҕо-тоҕо диэн эн нөҥүө ааһар. Салҕыы. Кэтэх өйү кытта иллэһин. Медитацияларда, проработкаларда оҥорун тас эйгэ куруук ис эйгэни сырдатар. Эн ис эйгэҕэр төһө сааһыланыы баара өйүн-санаан төһө сааһыламмытын эн тас эйгэн ону көрдөрөр. Эн тас эйгэҕэр ыһыллыы-тоҕуллуу баар буоллаҕына, ол аата эйиэхэ ис эйгэҕэр ыһыллыы-тоҕуллуу баар. Ис эйгэн сааһыламмыт буоллаҕына, эн тас эйгэн эмиэ барыта холку, сааһыламмыт, барыта кэмигэр, бириэмэтигэр, тэтимигэр баар буолуоҕа. Ити туһунан ити эппитим курдук мин тэтим билиилэрэ буоллун, киһи бэйэтин санаатын хайдах сааһыланара буоллун, бириэмэни аттарыы хайдаҕын туһунан, ону таһынан өссө киһи олоҕор ханнык сүүрээннэр бааллары, киһи кэтэх өйүн кытары хайдах үлэлэһэри, итини барытын мин уйулҕа үөрэҕэ, эрэл диэн үөрэхпэр онно үөрэтэбин, билилэрбин үллэстэбин. Хас биирдии киһи бэйэтин иһигэр киирэн билэрин бэйэтин бэйэтигэр оҥорорун туһугар. Бу билигин холобура, бу билиини көрүүнү эмиэ эһиги туттаҥҥыт, бэйэҕит баҕа санааҕытын олоххутугар туттуоххут, киллэриэххит диэммин эрэнэн тураммын. Маны барытын билбиккэр эйиэхэ билигин хайдах турук кэллэ? Бэйэҕитин чувствуйдуурга үөрэниҥ. Бу маны барытын билбиккэр эйиэхэ хайдах турук кэллэ? Миэхэ манна комментарийдарга бука диэн суруйаарын, онно мин каналбар подпискаланаарын бэйэн онно ханнык баҕа санаан бүгүҥҥү күҥҥэ манна сурунан бараҥҥын кэлин баҕа санаан туолбутун эмиэ чопчулаан суруйаар. Төһө бу ньымалар эн олоххор туһалаатылар, туһалаах буоллуларый? Өссө уйулҕа сокуоннарын билиэххин баҕараҕын дуо? Биһиги били туох курдук киһи уголовнай кодексы билбэтэ Эйиигин хаайыыга барартан дуу, уголовнай дьыаланы оҥороргуттан дуу босхолообот. Киһи сиэрдээх буолбатаҕа, уйулҕа сокуонун билбэтэҕэ, уйулҕа туһунан билиилэрэ суоҕа эйиигин эмиэ кыһалҕаттан босхолообот. Эн олоххор кыһалҕалар баар буоллахтарына, эн олоххор ситиһии, табыллыы, баҕа санаа туолуута бии кэм уһаатар уһаан, кэҥээтэр кэҥээн олоххор киирбэт буоллаҕына, ол аата эн уйулҕа билиитин, киһи кутун билиитин, киһи ис санаата хайдаҕын билбэт буолаҥҥын, ол онно муна сылдьар буолаҥҥын, ол иһин олоххор киирэн испэт. Билигин кылгастык бу уйулҕа үөрэҕиттэн биир өйдөбүллэри интэриэһинэй буоллаҕына билигин салгыы истиэххин сөп. Практика бүттэ. Бэйэн баҕа санааларгын билигин дьэ барытын ити эппит ньымаларбынан туһанаҥҥын бүүс бүтүннүү сурунаҥҥын, бэйэн хаттаан истэҥҥин, паузалы-паузалы оҥостоҥҥун бу кэлэр 2023 сылга сурун, бэйэҕэр баҕа санааларда туруорун, сыалларда туруорун. Уонна бу кэлэр сыл эн баҕа санаан туоларыгар олох вау диэн астынар сылын буоллун. Дии мин баҕа санаам олоххо киирбит сыла диэн бэйэм бэйэҕиттэн астынар уонна отукаҕын бигэргэтэр сыл буоллун, онтон кэлин бу ньыманы дьэ баһылааҥҥын салгыы хас олоҕун сылларын аайы холкутук баҕа санааларгын олоххо киллэрэн ис. Кинилэри сыал оҥороҥҥун бэйэн ситиһиин оҥостоҥҥун ситиһиигэр ситиһии эбинэн ис. Дьэ билигин кылгастык уонна уйулҕа үөрэҕиттэн билиититтэн кыратык теория кэпсиэҕим. Интэриэс баар буоллаҕына салгыы истиэххин сөп. Биһиги киһи тутула диэн тугуй диэн. Киһиэхэ уопсайа түөрт өй бар. Киһи түөрт өйдөөх. Бу өйдөр икки ардыларыгар сөбүлэҥ суох буоллаҕына киһи ис эйгэтэ ыһыллар. Киһиэхэ мэйии өйө бар, киһиэхэ кут өйө бар, эт-сиин өйө бар уонна имэҥ, секс өйө бар. Биһиги оҕолорбутун иитэргэ уһуйаан буоллун, дьиэ кэргэн иһигэр буоллун, оскуолаҕа буоллун үксүн наар мэйии өйүн ону эрэ сайыннарыы, ону эрэ үлэлээһин. Ити эрэ эйгэҕэ билигин үлэ бара турар. Мэйии өйө дьигинэ татым. Кини сүрдээх кыра. Кини емкоһа сүрдээх кыра. Киһи мэйиитэ бу урук бэйэҕит санаан көрүҥүтүй, оскуолаҕа үөрэппиккитин дуу, уһуйааҥҥа сылдьан үөрэппиккитин дуу умнан кэбиһэҕит. Кини умнуллан хаалбыт. Суох. Ол 10 сылы быһа эйиэхэ чиҥэтэ-чиҥэтэ үөрэппит өйдөбүллэрэ суох. Синус, косинус, араас ити өйдөбүллэр суохтар. Ханнык айымньылар, ханнык суруйааччылар баалларын ким өйдүүрүй? Ханнык айымньы ис хоһоонун ким үчүгэйдик өйдүүрүй? Мэйии өйө саамай кыра татым өй. Онтон салгыы мэйии өйө диэн бу киһи тоҥ өйө буолар, ааттыын тоҥ өй диэн. Манна киһи билии киирэр аана. Киһи бэйэтин этин-сиинин дьиэ курдук ылан көрөр буоллаҕына, мэйии киһи дьиэҕэ киирэр аана, билии киирэр аана. Кини сыала-соруга инньэ диэн, билиини киллэрэр аан. Ол иһин буоллаҕына оскуолаҕа, уһуйааҥҥа буоллун, дьиэ кэргэҥҥэ буоллун, эһиги ааны үөрэтэ сылдьаҕыт, ааны иитэ сылдьаҕыт. Бүтүн дьиэни буолбакка, бүтүн бу дьиэ иһинээҕини буолбакка, ааны эрэ. Ханаан көрү дьиэн квадратуратын, дьиэн иэнин, онно ол иэҥҥэ бу аан төһө миэстэни ыларын. Онтон кут өйө диэн кэлэр. Кут өйө диэн дьэ биһиги бу эт өйө, эт-сиин өйө диэн эн эркиннэрин буоллаҕына кут өйө диэн. Ой, кут өйө диэн бу киһи олох дьэ киэҥ да эйгэтэ барыта бүүс бүтүннүү эйгэтэ барыта сылдьар. Ийэ кут. Онтон дьэ кут өйө тиийэн кэлэр. Кут өйө диэн дьэ бүүс-бүтүннүү эн бэйэн тускуна билии-көрүү барыта бу сылдьар. Эбэтэр эн оҕон туһунан, эн кэргэнин туһунан, эн төрөппүттэрин туһунан кинилэр куттара бэйэлэрин тустарынан сүрдээх элбэх, үтүмэн элбэх билиини онно барытын сааһылыы, барытын онно мунньа сылдьар. Эн олоҕу олорон ааспытын барыта онно баарын ааһан, Киһи кутун өйүгэр бүүс-бүтүннүү эн иннигэр олорон ааспыт өбүгэлэрин өйдөрө, кинилэр олоҕу олорон ааспыт сыыһалара-халтылара эмиэ бааллар. Ону таһынан аны киһи кута хаста даҕаны эргийэн кэлэн олорор. Бу орто дойдуга инньэ гынан эн кутун инники олорон ааспыт олохторун эмиэ бу барыта эн ийэ куккар эмиэ барыта мунньулла сылдьар, ол иһигэр сылдьар. Киһи кута сүрдээх киэҥ. Киһи санаатынан ол иһин барытын кутун холбоотоҕуна, киһи санаатынан барытын барытыайар. Мэйии өйүнэн буолбакка кут өйүнэн. Ийэ кут эн тускунан сүрүн билиини илдьэ сылдьар. Кут сирдээҕи билиҥҥи олоҕун соруктара барыта манна сурулла сылдьаллар. Кэтэх өй диэн чувство, эмоция, үөрүйэхтэр иҥэриилэр киһи таһыма. Кылгастык эттэххэ маннык, киһи таһыма, киһи куттаах буолан, биһи кылтан уратыбыт диэн биһиги ийэ куттаахпыт. Ийэ куппут баар буолан, биһиги киһи таһымыгар сылдьабыт. Киһи таһыма диэн киһи киһитинэн буол диэн, киһилии сыһыаннас диэн, бэйэҕэ, олоххо, аан дойдуга, эйгэҕэ. Салгыы эт-сиин өйө диэн. Эт-сиин өйө диэн бу биһиги инстинктарбыт буор куппут буолар. Эт-сиин түҥ былыргыттан бастакы өбүгэттэн кэлбит билиибит барыта эппитигэр-сииммитигэр сылдьар. Кини киһи түгэх өйө. Нуччалыы бессознательнайыгар. Салгыы инстинктар биһиги эппитигэр-сииммитигэр 2000-тан тахса рецептордар бааллар киһи этигэр. Ол курдук холобура киһи хайа эрэ билбэт сиригэр-уотугар киирдэҕинэ бу манна кутталлаах дуу эбэтэр манна киһи итэҕэйэр манна киһи холкутуйар сирэ дуу диэн сонно тута этин-сиинин эн өйүн мэйиин өйө иннинэ эбэтэр кутун иннинэ этин-сиинин сонно тута барытын ааҕан ылла. Барытын сонно тута биллэ. Онно киһи дьэ кырдьык бу манна мин куттаммат сирим эбит диэн киһи холкутуйан уоскуйан хаалар. Эбэтэр киһи буллаҕына тугуй? Кубуччу туттар. Тын-тыдын. Кутталлаах баай сир эбит диэн дии. Ити курдук. Сөп. Ол иһин эт-сиин өйө, инстинктэр киһиттэн быдан мэйии өйүнээҕэр онно кут өйүнээҕэр түргэттэр эмоцияттан. Ол хайдах көстөрүй диэн. Холобура, билигин санаан көрүн, эһиги массыынанан баран иһэҕит, массыынанан баран иһэҕит, уонна дьэ массыынанан баран истэххитинэ, тугу эрэ үнтү көтөҕүт. Бастаан этин-сиинин хайыры дык гына түһэр. Ди олох жар гына түһэр. Тугу эрэ үнтү көттүм. Олох түүн туран хаалар. Батта. Киһи кыыла уһуктан кэлэр. Онтон дьэ биирдэ киһи кута уһуктан кэлэр, эмоция хайа мамочки туох буолла диэн. Дьэ онтон массыына балай эмэ барбытын кэннэ, сүүсчэкэ миэтэрэ барбытын кэннэ дьэ мэйиин холбон кэлэр, тормостуу түһэр. Ким эрэ үнтү көттүм, тугу эрэ үнтү көттүм, туох эрэ буолла диэн. Ол иһин итинник бастаан эт-сиин бастаан кини киһи эти-сиини хатаан бу инстинктары бэйэтэ тоҥ өйүнэн, мэйии өйүнэн кыайар кыаҕа суох. Эбэтэр хас биирдии киһи инстинктнаах, инстинктар сүрүн инстинктар бааллар, киһи туран хаалар, уолуйан хаалар, эбэтэр утары саайар, эбэтэр куотар. Бу маны эн стрессовай кэмҥэ биирдэ эрэ билэҕин. Эн этин-сиинин хайдах хамсанарын. Уонна эн этин-сиинин наар буолар олоххо хайдах хамсанарын. Ханна эрэ билбэт сиргэ киирдэххинэ эн бастаан кумуччу туттан тураҥҥын бу сири эйгэни, дьону-сэргэни үөрэтэҕин дуу? Сонно тута олох киирэн кэпсээн-ипсээн бараҕын дуу? Хайдах эн туттаҕын хаптаҕын, эн инстинктарын хайдахтары. Киһи этэ-сиинэ, ол иһин эт-сиин өйө диэн баар. Киһиэхэ этигэр-сиинигэр память буолан олоро сылдьар. Салгыы онно имэҥ секс өйө диэн. Бу эмиэ инстинкт орто дойдуга олох тохтооботун туһугар олоҕу салҕыыр өй. Бу киһи кыылын таһыма. Хас биирдии киһи биһиги эмиэ кыыл таһымнаахпыт. Имэҥ секс өйө диэн киһи бу дьэ подростковай кэмиттэн дии 11, 12, 13 сааһыттан дьэ киһи улаатан барар. Киһи салҕыы орто дойдуга олоҕу салҕаары. Ол онно дьэ оҕону иитии кэмигэр бу киһи имэҥин, сексин Кыбыһыннарбакка, куттаабакка, пахай даҕаны диэбэккэ, оҕону бэйэтин этин-сиинин уларыйарыгар эмиэ кини бэйэтэ эмиэ соһуйар оҕо кута. Мин туох буолан эрэбиний диэн. Хайдах-хайдах буолан эрэбиний диэн. Тугу-тугу баҕаран эрэбиний. Хайдах бу маныаха дылы уолаттары кытары охсуһа, уолаттары кытары мэникки иһдьэн бараммын мин хайдах кинилэртэн килбигийэн бардым, кинилэртэн толлон бардым диэн. Бу подросток кэмигэр оҕолорго сүрдээх элбэх уларыйыылар бараллар. Ити кэмҥэ киһи бу имэҥ өйө уһуктан кэлэр, атыннык туттар-хаптар буолан барар бэйэтин. Эр киһи дьахтар диэҥҥэ тус-туһунан уларыйыылар бараллар. Ити кэмҥэ төрөппүт сүрүн оруола диэн кыбыһыннарбакка, куттаабакка, пахай даҕаны тугуй бэйэтин убахтыыһытар диэн буолбакка, бу маннык саастаах оҕолору туһунан бэйэлэрин хостоон, бэйэлэрин эттэрин-сииннэрин үөрэтэллэригэр усулуобуйа оҥорор. Ону таһынан онно бу секс туһунан өйдөтөн, имэҥ туһунан өйдөтөн бу киһи мантан астынар буоллаҕына оҕо төрөтөр, бэйэтин кэргэннэнэр, ойохтонор дьоллоох буолар диэн. Манна туох даҕаны киһи куһаҕан, манна туох даҕаны кирдээх суох диэн. Пахай даҕаны бу кыыс эмиэ тугай бу уолаттар иннилэригэр сырбаҥныы сылдьар диэн кыбыстыынан иитэн буолбакка. Бэйэни кыыс оҕо бу маннык тутта-хапта сылдьыахтаах диэн быһааран, буруйдаабакка быһааран, кини билбэт хайдах туох буолан эрэрин. Гормоннара тоҕо үлэлииллэрин билбэт. Ол иһин бу аны буоллаҕына улахан дьон өттүгэр эмиэ киһи сааһыран, аҕам сааһыран баран эмиэ оо тугум баҕас ол секспри тугум баҕас имэҥмитий диэбэккэ, тоҕо диэн киһи өлүөр дылы эр киһи уонна дьахтар диэн син биир эр киһитин уонна дьахтарын тута сылдьар. Кини хайдах даҕаны ол аҕам саастаах сааһыран баран туора онуо дуу туох эрэ буолан хаалбат. Син биир бу киһи имэҥин өйө үйэтин тухары баар. Кылгастык эттэххэ итирдик, бу киэҥэ-куоҥа, билиитэ-көрүүтэ оттон эппитим курдук уйулҕа үөрэҕэр. Бу кылгас кэм иһигэр уопсай өйдөбүллэри биэрэбин, онтон дьэ онно киһи бэйэтин сааһыланарыгар миэхэ бу имэҥим өйө хайдах эбитий, этим-сииним өйө миэнэ хайдах эбитий, кутум өйө миэнэ хайдах эбитий, мин куппар туох хайдах сааһылана дьаарыстана сылдьар эбитий, мин мэйиим өйө хайдаҕый диэн итини барытын билэргэ бу уйулҕа үөрэҕэр эрэл диэҥҥэ ыҥырабын эбэтэр тус консультацияларга уонна зуунан дьарыктарга онно ыҥырабын. Салҕыы өйбүн-санаабын, куппун, эппин-сииммин биир сөбүлэҥҥэ аҕалабын. Оннук аҕаллахпына дьэ биирдэ бу кэмҥэ, бу түгэҥҥэ бүүс-бүтүннүү бу эфиргэ баар буолабын. Уонна оччоҕуна мин баҕа санааларым киһи сүр диэннээх, Сүр диэн киһи сэниэтэ, киһи сүрэ бу маннык хамсыыр сэниэбит үөһэттэн аллараа эргийэн тахсар. Дьэ ол сүрбүт бу түөт мэйиибитин, түөт өйбүтүн барытын холбоотоҕуна, кинилэр бары биир сөбүлэҥҥэ кэллэхтэринэ, оччоҕуна киһи баҕа санаата ситиһиитэ быдан түргэн уонна түргэнник судургутук ситиһиллэр. Холобура, эн мэйиин атыны этэһиджэр, кутун атыны этэһиджэр, этин-сиинин төрүт атын этэһиджэр, имэҥин сексин төрүт атын этэһиджэр буоллахтарына ыһыллыы. Эн өйдөрүн, түөт өйүн төрдүөн ыһылла сылдьар буоллахтарына, били Ким Крылов баснятын курдук ти рак, щука, лебедь. Бары сүүс аҥы тарда сылдьар буоллахтарына, эн ити да диэки хамсаабаккын, бу да диэки хамсаабаккын. Ол иһин мэйии өйө, кут өйө, эт-сиин өйө уонна имэҥ өйө барыта биир сөбүлэҥҥэ кэлиэхтээхтэр. Ол оннук сөбүлэҥҥэ кэлбит дьоннор киэннэрэ дьэ маарыын эпиппит курдук үп-харчы өттүнэн, материальнай өттүнэн, кут өттүнэн, сыһыан өттүнэн, дьиэ кэргэн өттүнэн, чэгиэн-чэбдик эт-сиин өттүнэн, үлэ-хамнас өттүнэн, доҕордоһуу, эйгэ өттүнэн, бэйэн обществоҕа миэстэ өттүнэн бүүс-бүтүннүү барыта дьүөрэ, барыта гармония, барыта баланс буолуоҕа. Дьэ бу маны бу өйдөрүттүөт өйү биир сөбүлэҥҥэ аҕаларга ити эдэрим курдук киһи бэйэтин кутун кытары үлэлээн, киһи бэйэтин этин-сиинин өйүн кытары үлэлээн, инстинктэр диэн туохтары ити билиилэри ылан уонна бэйэтин кэтэх өйүгэр киирэн үлэлэһэн кинилэри барытын дьүөрэлээтэҕинэ дьэ барыта табыллар диэммин этэбин. Уонна биир ньыманы биэрэхпин баҕарабын. Били этэллэр дии билигин холобура бары үгүскүт эмиэ истибит буолуохтаах. Ити туһунан билигин бары этэллэр. Будь здесь и сейчас диэн. Билигин бу кэмҥэ баар буол диэн. Ол аата Тугуй диэн киһи үлэтигэр олорон эрэ санаатынан бэрэ өтүкпүн араарбытым дуу суоҕа дуу оҕом уруогун толорбута дуу суоҕа дуу ол киһи бүгүн хаска кэлэр эбитэ буолла дьиэтигэр сөбүккэ кэлэрэ дуу кэлбэтэ дуу бу кыһын хайдах кыстыыбытый маспыт оппут тиийэр дуу тиийбэт дуу туох этэй правительствоны салайааччыны барытын толкуйдаан оо дьэ премиальнай биэрэллэр дуу суох дуу салайааччыбыт уһуллар дуу уһуллубат дуу чэ киһи бу кэмҥэ буолбакка барыны бары кута саныы онно-манна бара олорор буолуон сөп. Ол, ол оннук этэллэр. Эбэтэр была ааһан хаалбыт кыһалҕаны былыр үйэ арахсыбыт кэргэҥҥин санаан дуу, эбэтэр былыр үйэ баран хаалбыт төрөппүттэргэ миигин кинилэр инник ииппиттэрэ эбитэ буоллар, миигин кинилэр оннук гыммыттара эбитэ буоллар, мин билигин инник таһаарыылаах киһи буолуом этэ, маннык киһи буолуом этэ диэн саныыр буоллаххына дуу. Эбэтэр мин миэхэ оннук дьиэни-уоту биэрбиттэрэ эбитэ буоллар, мин даҕаны итинник хамсанан-имсэнэн, эбэтэр мин сылаас сиргэ-дойдуга олорорум эбитэ буоллар, мин даҕаны итинник киириилээх-тахсыылаах, билиилээх-көрүүлээх киһи буолуом этэ. Мин дьонум үөрэхтээхтэрэ эбитэ буоллар, мин да үөрэхтээх буолуом этэгин диэн ааһан хаалбыт олоххо кинилэри буруйдуу сылдьаҕын дуу? Эбэтэр наар инникигэ буола илиги кэлэ илиги ону биикэм тырыппайды сылдьаҕын дуу. О дьэ аны хайын бээ ханна барабыный кэлэбиний эбэтэр оҕом улааттаҕына туох буоларый хатаан бэйэтин ииттинэр киһи буолар дуо диэн. Сөп. Ити курдук киһи өйө-санаата ыһыллан хаалар. Ол оннук ыһыллары бу кэмҥэ буоларга ньыма бар. Тылбытын лаппаччы тылбытын лэппэтэн бараммыт үөһэ таҥалайбытыгар тутабыт. Киһи оччоҕуна санаата онно-манна сүүрэкэлээн баран истэҕинэ бу ньыма сүрдээх диэн көмөлөһөр. Эн мунньахха да олорор буол, уруокка олорор буол, ханна эрэ кэпсэтиигэ, ипсэтиигэ олорор буол, санааҕынан ханна эрэ атын сиргэ баран хаалар буолар түгэҥҥэр эбэтэр үөрэххэ олорор буоллахха баран хаалар түгэҥҥэр тылгын ылаҥҥын таҥалайгар лаппаччы тут. Сибилигин манна миэстэҕэр бу кэмҥэ баар буоларга. Аха. Уонна эппитим курдук киһи кутунан баар буолуон наада. Киһи кута манна олоро сылдьар. Бэйэҕин эккин-сииҥҥин чувствуйдуурга. Өйгүнэн буолбакка куккунан. Эккинэн-сииҥҥинэн. Эппитим курдук эт-сиин өйө, кут өйө, мэйии өйүн баһыйар. Киһи этинэн-сиининэн буор кутунан кутунан уонна мэйиитинэн олорор буолан кини үс атахтаах чороон курдук тирэхтээх буолар. Онтон куруук мэйиитинэн эрэ уонна этинэн-сиининэн эрэ олорор киһи икки атахтаах чороон курдук түөрэккэ. Ол иһин куккутун холбуурга онно үлэлэһин диэммит. Салҕыы. Дьэ, уонна бу мин үөрэхтэрбэр сылдьыбыт дьоннор отзывтара. Кинилэр бэйэлэрин кытары үлэлэһэннэр. Эппитим курдук миэхэ 500-тэн тахса киһи сырытта, үөрэннэ, тус консультацияларга сырытта. Өссө чуолкай ахсаанын бу билин диэн этэр кыаҕым суох. Ара итинник чуолкай ахсаан оҥорботох эбиппин, дьэ оҥостуоҕум. Антон тус консультациялар кэннэрэ кырдьык 500-тэн тахсыбыта. Бу үс сыл тухары. Манна дьэ бу бэйэҕэ эрэллээх буолуу медитациятын оҥорон баран сэниэ бөҕө киирдэ, ис-испиттэн астыныы кэллэ, били мунньулла сыппыт үлэлэрбин ойон туран оҥорон бардым диэн. Сөп. Ити медитациялар уйулҕа үөрэҕэр уопсайа түөрт медитация баар, ону таһынан өссө бэлэх медитация биэрэбит. Бэйэни ылыныы, бэйэ этин-сиинин, кутун ылыныыта, ону таһынан бэйэҕэ эрэллээх буолуу, хом санааны ыытыы медитациялара бааллар. Бэйэни таптааһын медитацията баар. Тэп онно ону таһынан үөрэхтэр, истэн үөрэнии, көрөн үөрэнии бааллар. Хас биирдии киһи билиини көрүүнү эмиэ араастаан ылынар. Ким эрэ быдан истэн үөрэнэн ылынар, ким эрэ көрөн үөрэнэн ылынар, ким эрэ барытын хамсанан ылынар. Ол иһин хамсаныылар миигин үтүктэҥҥит маннык хамсанан оҥорун диэннэр бигэ тирэхтээх буолууга, ыраастаныыга, киһи бэйэтин кутун хайдах күрүөлэниигэ ол ону барытын эмиэ бу уйулҕа үөрэҕэр үөрэтэбин. Салҕыы медитация диэн онон күүстээх эбит кимиэхэ да хом санаата суох сылдьабын дии санаатаргын да түгэх өйгүттэн хостоон таһаарыыһык. Киһи барыта мин хомойбоппун, миэхэ барыта үчүгэй дии саныыр. Ол эрээри олоххор Табыллыбат киһи олоҕор табыллыбата үс суолунан көстөр: сыһыанынан, харчынан уонна доруобуйанан. Киһи ис туругар, киһи кутугар баас баара, эчэйии баара тас олоххо ити үс туругунан көстөр. Доруобуйанан, харчынан уонна сыһыанынан. Бу үс эйгэҕэ эйиэхэ кыһалҕалаах, сыһалаах алҕастаах буоллаххына, ол аата эйиэхэ куккар кут эчэйиитэ, кут бааһа баарын ону туоһулуур, ону дакаастыыр. Итини истин, итини кытары үлэлэһин, оччоҕуна дьэ киһи харчытыгар даҕаны, сыһыаныгар даҕаны чэгиэн-чэбдик сылдьарыгар, этигэр-сиинигэр, доруобуйатыгар уларыйыылар барбытынан бараллар. Салҕыы бу сиспиттэн хап-хара куһаҕан баайы сыттаах дьүөкэт курдук ньамахтары ылан быраҕаттаан баран уоттаабытым диэн хом санааны ыытыыга дьэ бу кэнниттэн киһиэхэ сүрдээх астык, дириҥ астыныы чувствота тиийэн кэлэр, чэпчээһин тиийэн кэлэр. Эмиэ үөрэх туһунан бу манна тохтуохпун баҕарабын барыларын ааҕа барбаккабын тохтуохпун баҕарабын холобура бу үөрүүлээх сонуммун үллэстэ иликпин эн кулуупкар киирэн өйбүн-санаабын сааһылаан күүс-уох ыламмын 2021 сыл сайын собус-соҕотох Питергэ баран ЭКО-ҕа боруобаланарга быһаарыммытым. Ити эппитим курдук хамсаныы оҥорбут, бэйэтин кытары сааһыланан баран хамсаныы оҥорор. Дьэ, ол хамсаныы оҥорбутун кэннэ бу баҕа санаатын олоххо киллэрэн, онтум сатанан, билигин алтайдаах уол оҕолоохпун. Олуһун үөрэн, дьоллонон олоробун. Эйиэхэ улахан махталбын биллэрэбин. Күүстээх санааны бэйэҕэ эрэли киллэрбиккэр диэн. Бу маннык курдук киһи баҕа санаата олоххо киирэр. Бу эппит сокуоннарбын, бу эппит билиилэрбин барытын бүүс-бүтүннүү тутуннаххытына, бу маннык эһиги баҕа санааларгыт киирэхтэрэ. Ол курдук билигин холобура сүрдээх элбэх киһи баҕа санаата туолан ким эрэ соҕуруу баран сынньанан кэлэр, ким эрэ соҕуруу баран кыстаан, ким эрэ оҕотун баҕарар үөрэҕэр, үлэтигэр киллэрэн, ким эрэ бэйэтин доруобуйатын чэбдигирдэн, куһаҕан дьаллыктартан босхолонон, дьиэ кэргэнигэр сыһыанын тупсаран, бу буоллаҕа дии сирдээҕи, орто дойдутааҕы дьол диэн. Ити туһугар үлэлиибин. Салҕыы бу манна эмиэ ааҕаарын тус консультация кэннэ эмиэ киһи наһаа чэпчиир эбит дии, кырдьык да сүгэһэр бөҕөлөөх сылдьыбыт эбиппин. Бу диэхпэр диэри хом санааны ыытыы кырдьык туһалыыр эбит дии санаатым. Даже били олох оҕо эрдэҕинээҕибин күн бэҕэһээ буолтун курдук өйдүүр этим. Киһи өйө, мэйии өйө умнан кэбиһэр. Кини ону умнан кэбиһэр. Онтон кут өйө барытын тута сылдьар. Кут өйө эппитим курдук, эн оҕо сааскыттан баары эрэ буолбакка, бу билиҥҥи олоххун эрэ буолбакка, бүүс-бүтүннүү эн өбүгэн ситимин олоҕун барытын. Өбүгэлэрин көннөрбөтөх сыыһаларын, алҕастарын билигин эйиигинэн тыыннаах киһини көннөттөрөннөр. Ол иһин дьиэ кэргэҥҥэ холобура куруук бэйэҕэ тиийинии баар буоллаҕына билиҥҥи бу билиҥҥи тыыннаах дьоннорунан ону көннөттөрөллөр. Эн бу маны барытын ыраастанаҥҥын бу бэйэҕэ тиийиини ыраастанан оччоҕуна бу дьиэ кэргэҥҥэ бу аҕа ууһугар бу ийэ ууһугар бэйэҕэ тиийинии суох буолар. Эбэтэр оҕо турбат буоллаҕына, оҕо эрдэ баҕайы өлөн хаалар буоллаҕына, оҕо ыалдьар буоллаҕына, эмиэ бу өбүгэҕэ хаан урууга баар сыыһа алҕас ыарыы баарын ол ону билиҥҥи тыыннаах дьоннорунан ол олорунан ыраастатар, ол олорунан көннөттөрөр. Салҕыы холобура эбэтэр дьиэ кэргэн дьиэ кэргэҥҥэ арахсыы, эр киһи турбат буоллаҕына, эр киһи эбэтэр биикэн бара турар буоллаҕына, оҕолорун ииппэт буоллаҕына, бу эмиэ ити кут бааһын ону көрдөрөр. Ити барыта эмиэ ситимнээх, барыта куту кытары ситимнээх. Ити барыта өбүгэттэн тиийэн кэлэ турар. Ону кытары эппитим курдук, бу эн сэттэ үйэ сэттэ көлүөнэ өбүгэҕиттэн эрэ буолбакка эрэ олох түҥ былыргы бастакы аан бастакы өбүгэҕиттэн тиийэ кэлиэн сөп. Киһи кутугар ону таһынан уонна эппитим курдук киһи кута хас даҕаны олоҕу олорор, ол иһин эн ааспыт олохторун эмиэ эн куккар билии буолан сөҥөн сылдьаллар. Тоҕо мин тулам манныгый дии? Бэрги бииргэ үөскээбит, бииргэ улааппыт дьоммуттан хайдах эрэ хаалсар курдук сананар этим бэйэбин. Мин ити Били этэргэ дылы бэйэм муна сылдьыбыт диэххэ дуу, или бэйэм ото били хитэ тиийбэтэх эстафета курдукка хитэ тиийбэтэх сирбэр тиийэммин дьэ астынан аҕай олоробун үөрэммиппин. Мин бэйэбэр төрөөбүт 30 сааспар бу туох подарок оҥостубутум Күн Баатыровна курсун. Ону олох кэмсим Маннык марафоннар уопсайынан наһаа туһалаахтар эбит Күн Боотурун кэнэ сахалыы тылынан барар буолан олох өйдөнүмтүө, тиийимтиэ. Чиэһинэй бөҕө сразу в один удар диир курдук олох первый раз первый класс курдук олох дьиҥ эппитигэр киирэрэ олох күндү баҕайы. Арай оҕом көрдөхпүнэ оҕом кыбыстар курдук эбит. Ол миэхэ сигнал курдук этэ. Онто ити кэлин ити үөрэххэ киирэммит ити үчүгэй ньымаларга үөрэнэммин тосту уларытар санаа киирбитим дьэ онно уларыппытым. Билиилээх киһи эрэ итинник туохтаан хаҥарар дии саныыбын уонна бэйэтэ проживайдаабыт эрэ киһи көрөр көрөр мимикэттэн, куоласкыттан, чэ барытыттан киһи хайдах эрэ маннык астына, дуоһуйа маннык көрөр билиэн үөрэхтэргинэн. Өссө даҕаны олох син биир баран иһэр, олох баран истэҕин аайы биһи бары уларыйан иһэбит. Ол уларыйыы буоллаҕын аайы ол урукку уйулҕан баастара син биир тахсан кэлэллэр уонна син биир биллэрэллэр. Ону барытын аһардан бу Күн Боотуровна көмөтүнэн аһардан бэйэм бэйэбэр олохпун чэпчэтинним диэхпин баҕарабын. Дьон санаата миин санаабыттан атын буолуон сөп диэн. Ону мин ылына үөрэммитим. Мин бу холобура бэйэм эмиэ газ эйгэни көрө сылдьыбыт киһи бу марафоҥҥа киирэммин мин бэйэм диэки хайыһаммын бэйэбэр эрэллээх буоларым туһугар үлэлэстим. Ол курдук дьон эмиэ бэйэтэ маннык бириэмэ иһин биир баҕарар киһиэхэ хаһан баар бириэмэ көстөр. Бириэмэ бириэмэ диэн оттон бу манна үөрэн үөрэнэ киирэн баран бэйэҕэр өссө элбэх бириэмэ аттарыныаҥ. Аха, миэхэ наһаа элбэххэ то көмө буолла, күн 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 бүгүҥҥэ дылы көмө буолар. Туһанаммын дьиэбитин кэҥэттибит, дьиэбитигэр иккис этээс баар, чугас дьоммун кытта ситимнэстим. Эрдэ бары дьиэбитигэр холобур хас биирдии киһи бэйэтин тематын кэрдэһэ дьиэ буоллаҕына билигин бары бииргэ үчүгэйдик олоробут, ситимнээхпит үчүгэй. Хаһан даҕаны иһитимнэспэтэх дьоммун кытта иһитимнэстим, Дьэ, ол баар главное. Үөрэниҥ Аһарыммыттан кыргыттар, наһаа үөрэниҥ үллэстибиппит. наһаа үчүгэй үөрэх. Киһи бэйэтин сааһыланарыгар ол биирдэ уох киһи сатаан сааһыламмат эбит. Уйулҕаһыта уох киһи бэйэтин хайдах да сатаан сааһыламмат. Астык. Сөп. Ону таһынан, дьэ, мин хайдах киһини кытары үлэлиибиний, дьону кытары хайдах ньыманан бу дьоҥҥо туһа буолабыный диэн бэйэм олоххо, обществоҕа бэйэм миэстэм эмиэ хайдаҕый диэн мин консультациялары оҥоробун, тус консультациялары. Тус консультациялары видеозвонок нөҥүө буолаллар. Манна сүрүнэ чуумпу хоско соҕотох буоларын ордук. Ким даҕаны эйиэхэ, эйиэхэ мэһэйдээбэт гына WhatsApp видеозвоногунан кэпсэтэбит. Консультация уһунан балтараа чаас эбэтэр 2 чаас буолар. Манна биир сүрүн улахан кыһалҕаны кытары холобура үлэлиибин. Ол кэнниттэн киһиэхэ чэпчээһин, киһи тыынара холкутуйар, киһи олус диэн дириҥиир уонна мин биир баҕа санаам диэн баар консультация иннинэ бэйэҕитин хаацкаҕа түһэрин диэхпин баҕарабын до и после диэтим киһи консультация кэнниттэн сырдаан хаалар дьүһүнэ олох уларыйан хаалар хам тута сылдьыбыт ыга тарда сылдьыбыт бу иҥиир быччыҥ күүрүүлэрэ босхо ыыталлар киһи холкутуйан хаалар уонна киһи кута олох кэҥээн кыбыллыылара барыта ааһан кэҥээн олох астыныы туругар тиийэн кэлэр. Дьэ оччоҕуна астыныы туругар кэлбит киһи бу олоххо тугу барытын ситиһиэн, тугу барытын кыайыан, хотуон сөп. Ол курдук мин үлэлиир темаларым ханныктарый? Мин ис кыаҕы арыйабын, киһи ис кыаҕын арыйабын, хайаан да кыһалҕалаах дьоннор кэлин диэбэппин. Киһи кыһалҕа эрэ кыһарыйдаҕына, этэргэ дылы сүбэ түһүөр дылы дүлүҥ сынньанар диэн бар. Ол иһин киһи кыһалҕа кыһарыйар дылы чэ сылдьыам дии саныыр, ол эрээри холобура эдэр оҕолор бэйэҕит кыаххытын арыныаххытын баҕарар буоллаххытына инникигэ өссө суолгут киэҥҥит суолгут киэҥ-куоҥ буолуон баҕарар буоллаххытына кэлэҥҥит миэхэ ис кыаххытын арыйтарыаххытын сөп. Мин ис кыаҕы арыйабын, сэниэ киллэрэбин киһиэхэ. Ону таһынан санаа тутулуктарыттан таһаарабын, санаа баттааһыннарыттан таһаарабын. Өлүү, оҕо куотуута, өлүүтэ, күүһүлээһин, охсуһуу, ыарахан ыарыы, ыалдьыы кэнниттэн, арахсыы уонна да атын олох охсууларын кэнниттэн санаа түһүүлэрин кэннэ киһиэхэ эрэли, күүстээх санааны угабын. Санаа баттыктарыттан таһаарабын, санааны өрө көтөҕөбүн. Киһи оччоҕуна олохтон астынар буолар, олоҕу таптыыр буолар, хас күнүгэр махтанар, күнү үөрэ-көтө олорор буолар. Ити турукка тириэрдэбин. Салҕыы дьиэ кэргэн иһигэр оҕо төрөппүт эр ойох сыһыаннарын тупсарабын. Аймахтар икки ардыларыгар сыһыаны тупсарабын. Кэргэнниилэр кэргэнниилэрэ арахсыыга тириэрдибэккэ эрэ ол ону көннөрөбүн. Арыгыһыппын, табахсыппын, куһаҕан дьаллыктаахпын эбэтэр ыарыһахпын, оспот, эмтэммэт ыарыылаахпын, үлэм харчым суох диэн бэйэҕэ сапсыммыт кэннэ маннык киһи сапсынан баран ханна эрэ иһигэр өссө даҕаны кута тупсуон, олоҕун тупсарыан, киһилии олоруон баҕарар буоллаҕына Оннук баҕалаах киһини чөлүгэр түһэрэригэр бу үөрэхтэрим уонна консультацияларым көмөлөрүнэн киһини сирдээн, ол онно сирдьит буолан биэрэбин. Бэйэм бу маннык суоллары эмиэ ааспыт буоламмын, ону таһынан бэйэм бу уйулҕа үөрэҕин үөрэтэр, ону таһынан айыыларым ыытар билиилэрин-көрүүлэрин истинэр буоламмын бу маны барытын бар дьоммор, сахам дьонугар тарҕатабын, билиибин-көрүүбүн кэҥэтэбин, дириҥэтэбин. Кэлэҥҥит бу баларынан бэйэҕитин кытары үлэлэһин, бу санаа батталыктарын сүгэ-көтөҕө эрэйдэнэ-муҥнана сылдьыман. Кэлин сырдаан, саха киһитэ буолан сандаарыйын диэммин ыҥырабын. Үлэлиир ньымаларым бу сыаналара тус консультация сыаната 6 тыһыынча солкуобай, эрэл диэн онлайн үөрэх сыаната киириитэ 5 тыһыынча солкуобайтан 25 тыһыынча солкуобай дылы манна үс тариф бар саҥа саҕалааччы диэн баар 5 тыһыынча солкуобайынан киирэн үөрэнэр, ону таһынан VIP тарифтар 25 тыһыынча солкуобайга VIP тарифка киирэр. Миигин кытары түөрт проработка, түөрт тус консультациялар киирэллэр. Үөрэҕи таһынан, ону таһынан дьиэтээҕи үлэлэргитин, сорудахтаргытын барытын көннөрөн, быһааран, санааҕытын уларытаргытыгар көмөлөһөн, тирэхтээн, сирдьиттээн биэрэбин. Үөрэх устата, үс ый устата киһи бэйэтин тэтиминэн, кэминэн күн аайы үөрэнии диэн буолбакка эрэ, киһи сынньана-сынньана, уопсайынан уларыйыы диэн хайдаҕый диэн, уларыйыы диэн кирилиэс үктэлин курдук. Киһи өрө тахсар, сынньанар. Киһи өрө тахсар, сынньанар. Киһи сайдар, сынньанар. Кини самолет көтөрүн курдук маннык биир буолбатах. Киһи сыыйа маннык сайдар. Олоҕун тупсарар ол иһин үөрэх уһуна үс ый, дьигинэ үс ыйы быһа киһи күн аайы үөрэнэр үөрэҕэ буолбатах. Холкутук бэйэ тэтиминэн сааһылана-сааһылана бэйэ олоҕор хамсанан көрөн, бэйэн практикаланан, кырдьык бу туһунан эппит эбит, бу маннык эбит диэн уонна бу үөрэххэ миэхэ сылдьыбыт дьоннор эмиэ киирэҥҥит бэйэҕитигэр чиҥэтинэргэ, үөрэтэргэ, кэлин үөрэҕи бу иннинэ ааспыт дьоҥҥо икки аҥаар тыһыынчаҕа чиҥэтэргэ, үөрэтэргэ. Оннук туох баар өссө тариф баар. Ол аата эн билигин холобура биирдэ даҕаны үөрэннэххинэ, кэлин даҕаны эмиэ бэйэҕин өссө чиҥэтиэххин, өссө дириҥэтиэххин баҕарар буоллаххына, иккистээн киирэн хатылыыргар, сыана аҥарыгар үөрэнэҕин, икки аҥаар тыһыынчаҕа. Ону таһынан бу 5 тыһыынчаҕа үөрэнэ киирбит дьоҥҥо биир проработка буор босхо бэлэх быһыытынан бэриллэр. Zoom нөҥүө субуотаҕа 2 чаастаах проработка оҥоробут. Киһи кутталларын ааһарыгар, киһи буруйданыытын уһуларыгар, хом санаатыттан тахсарыгар, ону таһынан бу үс ый устата туох баар медитациялары барытын эн бэйэн баҕараргынан төһө баҕарар, хаһан баҕарар тутта сылдьаҕын киһи эрэллээхпин диэн холобура медитация киһиэхэ сүрдээх элбэх күүһү сэниэни киллэрэр, хом санааны ыытыы медитация киһи хомойууларыттан босхолуур, киһи үөрэр-көтөр турукка тиийэн кэлэр. Хас биирдии медитация бэйэтэ туһунан соруктаах, ону таһынан бэйэни ылыныы диэн. Сатаан бэйэҕин чувствуйдаабат буоллаххына. Сатаан өр кэмҥэ ытаабат буоллаххына, наар дьиппиэн сылдьар буоллаххына, ытыаххын баҕараҕын эрээри ытыырын сатаан тахсыбат буолла, күлүөххүн баҕараҕын эрээри күлүүн сатаан тахсыбат буоллаҕына, дьэ, бу бэйэни ылыныы диэн медитация ол онно көмөлөһөр. Киһи бэйэтигэр ханна туох хааччахтар олоро сылдьалларын ол олору билэр. Ону таһынан бу уопсай Zoom нөҥүө хас субуота аайы кутталтан, буруйданыыттан проработкалар, кэтэх өйү сыыһа иҥэриилэртэн ыраастааһыннар бааллар. Сыаната тыһыынча иһиттэн үһүн уһуна 2 чаас, хас субуота аайы нэдиэлэҕэ биирдэ буолар. Эн манна наушниктаах бэйэн дьиэҕэр олороҥҥун, дьиэҕиттэн олорон дьарыктанаҕын, проработкалары оҥорсоҕун. Манна өссө этиэхпин баҕарабын дьарыктаах диэн тариф баар диэн. Бу дьарыктаах диэн тарифка эн киирэҥҥин манна түөрт дьарык, түөрт проработка киирэ сылдьар киниэхэ үөрэҕи таһынан оччоҕуна кини сыаната тыһыынча кимиһэх бүөһүн буолар. Быдан барыстанаҕын, хас биирдии проработкаттан биэстии мөһөх, ол аата икки тыһыынчаны барыстанар буолаҕын. Салгыы сахалыы медитациялар бааллар. Бу этэрим курдук хас биирдии киһи оттон үбэ-харчыта тус-туһунан, ол иһин бэйэн үпкүн-харчыгын көрүнэҥҥин хайата эйиэхэ ордугун таларга. Ол иһин хас биирдии кошелекка барытыгар сөптөөх гына бу көмөлөһүүлэри мин оҥоробун. Оннук холобура сахалыы медитациялар бааллар. Бу медитациялар киһи туругун тупсараллар. Ити эппитим курдук бэйэни ылыныы, хом санааны ыытыы, эрэллээх буолуу, бэйэни таптааһын кинилэр сыаналара 1000 солкуобай. Бу маны эн букатынныы ылаҕын, биирдэ төлөөн бараҥҥын бүүс бүтүннүү букатынныы ылаҕын, хаһан баҕарар бэйэҕэр тутта сылдьар буолаҕын. Хаһан эрэ санаан түһэр кэмигэр ол онно бэйэни бу эрэллээх буолууну истэҥҥин бэйэн санааҕын өрө таһаарарга бэйэн чувстволаргын кытары үлэлиэххин баҕарар буолаха, куккун истэниэххин баҕарар буолаха бэйэни ылыныыттан саҕалаан, хайаан даҕаны бу мантан баһаалыста саҕалаан диэммин этэбин. Киһи бастаан бэйэтин ылыннаҕына, бэйэтин биллэҕинэ, бу түөт өйүн барытын төрдүннэрин билиннэҕинэ, ол онно үлэ үчүгэйдик тирэхтэнэн саҕаланар диэммин, салгыы хом санааны ыытаҥҥын бэйэҕэр үөрүү-көтүү, астыныы, дуоһуйуу туругун киллэр. Туох баар искэ сылдьар бу хараҥаттан босхолонон Эп хом санаа баара үксүн биллэр бу манна күөмэйгэ хомуок олоро сылдьарын курдук буолар. Түөскэ хам баттааһын буола сылдьар буолар. Куттал баара биллэр киһи куртаҕа ити гастриттаах киһи куртаҕынан эбэтэр ис түгэҕэр хам тардыы сылдьар баар буоларын курдук биллэр. Үөрүү-көтүү суоҕа бу киһи бүөрүнэн биллэр. Киһи бүөрэ хам тутар, бүөрүү ыарыыта буолар. Сис ыарыыта киһи бэйэтигэр эрэлэ суоҕа, тоноҕос ыарыыта киһи бэйэтигэр эрэлэ суоҕа, атахтар бу ыарыылара эмиэ ревматизм иҥин бу бэйэтигэр киһи эрэлэ суоҕа ол ону көрдөрөр. Ону таһынан киһи хондуруостааҕа бу киһи биикэм санныгар ким эрэ олорсо сылдьар курдук эбэтэр көхсүн хараҕар туох эрэ сүгэһэрдээх курдук буоллаххына бу барыта буруйданыы баарын ол ону көрдөрөр. Итилэртэн киһи барыта босхолонор билигин кыахтаах ол ону босхолонорго мин күүс-көмө буолабын диэммин этэбин. Салгыы мин нэһилиэнньэни кытары онно көрсөбүн. Нэһилиэнньэни кытары бу сайын устата мин тоҕус улуустары кэрийдим, 13 нэһилиэккэ сылдьаммын көрсүһүүлэри оҥорон кэллим. Бу балар тустарынан эмиэ YouTube каналга көрүөххүтүн сөп, хайдах көрсүһүүлэр ааһалларын. Барыта дьэ киһини араас эмоциональнай турукка барытыгар киллэрэбин. Үөрүүттэн саҕалаан киһини ытатыахпын да сөп. Туох баар бу мунньуллубут хом санаалартан, буруйданыылартан, уолантан босхолонуу, уопсай көрсүһүүлэргэ сылдьыы диэн үчүгэйэ диэн тугуй диэн киһи эйгэ тэрийэр. Биир киһи сэниэтэ татым. Онтон төһөнөн элбэх буолабыт даҕаны хоччонон күүстээх энергия, күүстээх эйгэ тэриллэр. Ол эйгэ төһөнөн күүһэ-уоҕа тэриллиитэ элбэх киһи буоллаҕына, соччонон киһи хом санааттан, буруйданыыттан босхолонуута түргэн буолар. Сеп, бу эйгэни мин тэрийэбин. Ол курдук мин билигин Уус Алдаҥҥа Бороҕоҥҥо тохсунньу 2-3 күннэригэр уопсай билии дьарык күннэрин оҥоруоҕум. Бу манна кэлэн дьэ бэйэн хайаан даҕаны манна ол уопсай дьарыкка эн кыһалҕаҕын ким даҕаны билбэт. Эн онно үллэстэрин наадата суох. Онно кэлэҥҥин ытана-соҥоно олорорун, миэхэ маннык кыһалҕалаахпын диэн ытанарын наадата суох. Эн манна кэлэҥҥин уопсай билиилэри ылаҥҥын, уонна эппитим курдук эйгэни оҥорсон, ол эйгэҕэ онно босхолонорго. Үлэ барыаҕа, ыраастаныы барыаҕа, медитациялар баар буолуохтара. Ону таһынан ити эппитим курдук дьэ араас хамсаныылар, эт-сиин хамсаныылара киһи кута хайдах туруктары билэрин барытын биһиги чувствуйдуохпут, барыта чувстволарынан, эмоцияларынан үлэлэр буолуохтара. Бу көрсүһүүгэ көрсүһүү сарсыарда уонтан киэһэ биэскэ дылы буолуоҕа, эбиэттээх буолуоҕа, эбиэккитин өйүөҕүтүн илдьэ кэлээрин, онно эбиэт өйүө кэмигэр өссө билсиэхпит, көрсүөхпүт, олорон эрэ санаа тастаһыахпыт, бары эмиэ бэйэҕит билиилээх-көрүүлээх дьоҥҥут, инньэ гынан хас биирдии киһи бэйэҕит эмиэ билиигитин-көрүүгүтүн эйгэ оҥосторго санааҕытын атастаһарга ыҥырабын. Ону таһынан тохсунньу 4, 5, 6 күннэригэр дьэ тус консультациялары оҥоробун. Бороҕоҥҥо Уус Алдаҥҥа дьэ бу манна хас биирдии киһи бэйэтин тус кыһалҕатын кэлэн биир-бииргэ үлэлэһиэн сөп. Тус консультациялар барыта туох диэхпиний, ханна даҕаны бу информация тахсыбат. Кэлэн мин бэйэм бу тус консультациянан үлэлээбитим үс сыл буолла. Дьэ бу эппит темаларбынан ханнык кыһалҕалар баалларын билинэн эппитим, ол олору кытары үлэлиибин. Бэйэн куккун кэлэҥҥин чэпчэтин ырааһыт. Эбэтэр бэйэн дьоҥҥор көмө, тирэх буол. Бу маннык көмөҕө наадыйа сылдьар киһи бэйэтэ сатаан мунан хаалбыт буоллаҕына, кинини бу тус консультацияҕа суруйтараҥҥын, аҕалаҥҥын, иннин ылаҥҥын, тылын ылаҥҥын, миэхэ аҕалаҥҥын үлэлэһиттэриэххин сөп. Салҕыы эппитим курдук миэстэ хааччахтаах, элбэх киһини кытары үлэлээбэппин, тоҕо-тоҕо диэн оттон ити биир киһиэхэ балтараа икки чаас барар, уонна мин бэйэм эмиэ оттон сэниэбин, бэйэм күүспүн-күдэхпин, ону көрүнэммин эмиэ үлэлиибин. Ону таһынан Хаҥалас Төхтөрүгэр тохсунньу аҕыс-тоҕус күннэригэр уопсай билии дьарык эмиэ буолуоҕа. Бу манна чугас Хаҥалас улуустара, ону таһынан Дьокуускай куораттан эмиэ чугастар манна тахсаҥҥыт бу дьарыкка сылдьыаххытын, бэйэҕитин кытары үлэлэһиэххитин сөп. Уопсай билии дьарыгар эмиэ сарсыарда уонтан киэһэ биэскэ дылы буолуоҕа икки күн устата. Билсэр суруйтарар нүөмэргит аҕыс 924 664 2 911. Олох били служба спасения нүөмэрэ да 911. Сөп, бу көмөлөһөөччүм нүөмэрэ, көмөлөһөөччүбэр суруйан тахсаарын ватсабынан уонна бэйэҕит ыйытыылардаах буоллаххытына миэхэ манна эмиэ комментарийга суруйаарын ыйытыыларгытын төһө кыалларынан бириэмэ быыс буламмын эппиэттии сатыаҕым. Ону таһынан мин Күн Боотуровна диэн Инстаграм страницалаахпын уонна Күн Боотуровна сахалыы психология диэн телеграм-каналга эмиэ страницалаахпын. Маны таһынан өссө сүбэ каналлаахпын, ыйытыыларга хоруйдуур. Дьэ, ити соцсеттэр нөҥүө тахсаҥҥыт барытыгар миэхэ суруйтараҥҥыт. Онно сүрдээх элбэх билиини-көрүүнү, эмиэ суруйбут ыстатыйаларым, эфирдэрим элбэхтэр, барытын бэйэҕитигэр олоххутугар туһанын, сахам дьоно дьоллоох буолун диэммин, бэйэҕит куккутун кытары үлэлэһин. Киһи бэйэтэ бэйэтин кытары үлэлэстэҕинэ, киһи олоҕо сайдар, тупсар диэммин. Дьэ уонна кылгастык манна эмиэ информацияны көрүөххүтүн сөп. Бу өлүү-сүтүү, ыалдьыы, арыгы, табах, охсуһуу, күүһүлээһин диэн туохтарын туһунан уйулҕа өттүттэн кылгастык суруйталаатым. Оттон дириҥэтэн кэпсээтэххэ бу сүрдээх улахан киэҥ темалар хас биирдиилэрэ. Бэйэм ааспыт суолларбын бэйэбин кытта үлэлэспит, туһалаабыт билиилэрбин бар дьоҥҥо саха тыллаан, саха тыыннаан тарҕатабын. Бу бэйэбин эрэ кытары үлэлэспит буолбакка, билигин ити эппитим курдук үс сыл устата 500-тэн тахса киһиэхэ күүс-көмө буоллум. Онтон сурах-садьык иһин тарҕанар этэрбэс араадьыйата баар. Бэйэҕит даҕаны үгүс киһи эмиэ мин туспунан истэ-билэ сылдьар буолуохтааххыт. Киһи олоҕор көрсөр кыһалҕалара 100% киһи уйулҕатыгар, ис эйгэтигэр, кутугар баар кыһалҕалара таска көстүүлэрэ. Ону өйдөөн кэбиһин. Киһи олоҕор көрсөр кыһалҕалара барыта 100% киһи бэйэтин уйулҕатын иһигэр. Онно кутугар баар кыһалҕалара ол онно таска көстүүлэр, кукка баар эчэйиилэр, баастар көстүүлэрэ ол олору көрдөрөр. Салҕыы уойуу арахсыы диэн тугуй? Киһи ус уйулҕатын бэйэни кытта үлэ көмөтүнэн киһи олоҕун тупсарар, бэйэтин салайынар кыахтаах. Киһи ис уйулҕатын билии, бэйэни кытта үлэ көмөтүнэн эрэ киһи олоҕун тупсарар, бэйэтин салайынар кыахтаах. Тас эйгэттэн буолбакка, тас эйгэҕэ син биир эн хайдаҕын, ол иһин киһи ис эйгэтин, бэйэтин чараас эйгэтин, бэйэтин кутун, уйулҕатын, ауратын кытары үлэлэстэҕинэ кэтэх өйүн, түгэх өйүн кытары үллэстэҕинэ. Кут өй-санаа өттүнэн сиппэтэҕэ, оспотоҕо, оспотох баастара сыһыанынан, харчынан, доруобуйанан көстөллөр тимаарын эппитим курдук. Сыһыаҥҥа, харчыга, доруобуйаҕа эйиэхэ кыһалҕа баар буоллаҕына, ол аата эн куккар өй-санаа өттүнэн сиппэтэҕин уонна оспотох баастар баалларын оҕону көрдөрө сылдьар. Салгыы кут бааһа өбүгэ ситиминэн түҥ былыргыттан силистээх-мутуктаах туох үөрэҕи бу кут бара кэлбитэ оҕоҕо төрүөҕүттэн көстөр. Төрөппүт оруолу оҕо кут үөрэҕин холкутук ааһарыгар өйөбүл-тирэх буолар аналлаах. Ол иһин манна мин үөрэхпэр, билиибэр-көрүүбэр төрөппүттэри ыҥырабын. Бэйэҕит билэҥҥит, көрөҥҥүт оҕолору сөптөөхтүк, сиэрдээхтик иитэргэ уонна кэлин бу ытыктабыл эһиэхэ эрэ буолуоҕа. Эн бэйэн оҕоҕун сөпкө таба ииттэххинэ, эйигин хайдах ииппиттэринэн дуу, оскуола иитиитинэн дуу, ким эрэ ол салайааччы эппитинэн дуу иитиинэн буолбакка эрэ бэйэн уйулҕа үөрэҕин ааһаҥҥын бэйэн билиилэргин оҕоҕор иҥэрдэххинэ оҕон эйиигин таптыыр уонна эйиигин ытыктыыр буолуоҕа. Дьиҥ ытыктабыл диэн тугун билиэҕин. Ол иһин дьиҥ ытыктабылы, тапталы, махталы билэргэ дьулуһун диэммин ыҥырабын. Бүгүн бу билиибин манан түмүктүүбүн. Бар дьоҥҥо туһалаах буолун. Бу босхо биэрбит билиибин-көрүүбүн эмиэ сыһыаҥҥа киирэҥҥит бу билиини-көрүүнү бэйэҕит туһаммыккытын аан дойдуга билэр дьоҥҥутугар, чугас дьонноргутугар тарҕатын диэммин көрдөһүүлээхпин. Этэҥҥэ буолун. Оо, бүтэһигин эппэтэхпин дии. Дьэ, дьиэ-уот оҕо таптыыр үлэ астынар эйгэ көҥүл олох диэн оттон бу туһунан оттон ити элбэхтэ эттим, маны ааҕаарын сыыһа бу бэйэм иҥэриилэрбин, үөрүйэхтэрбин кытта үлэлээн элбэх проработка турукка киириини оҥороммун бу манныгы ситиспитим диэммин ити көрдөрөбүн. Ким эрэ соһуппут буоллахпына бырастыы гынын. Сөп, бу манна киһи хайдах үлэлэһэрин итэтэбин, хом санаалары ыытан, бэйэнин атын дьону буруйдаан бүтэн, кутталлары билэн ылынан, кыбыстыыны кыайан, үөрэ-көтө мичээрдии сылдьар ситиһин, хас биирдии олоҕун сыыһатын опыт, билии-көрүү гына ылынын, киһи сыыһаны оҥорботоҕуна опытырбат билбэт-көрбөт бу сыыһа буоларын дии. Онтон дьэ ээ кырдьык бу сыыһа эбит оччоҕуна мин атыннык барар эбиппин диэн бэйэ дьон кэмин, бириэмэтин, сэниэтин, сыратын, сатабылын өйдөөн махталлаах буолун. Бу эмиэ информацияны биэрэрбэр мин сүрдээх элбэх сэниэм, билиим, көрүүм манна барда. Ол иһин махталгытын ылынарга бэлэммин. Бэйэ этин-сиинин, кутун, күлүгүн ылынаҥҥыт Манна күлүгүн диэн тылга өссө тохтуу түһүөхпүн баҕарабын. Тоҕо диэн хас биирдии киһи бу орто дойдуга күлүктээх, күлүгэ суох киһи диэн суох. Оҕону иитэргэ эмиэ оҕоҕутун идеальнай муҥур үчүгэй оҥоро сатааҥҥыт кинини мөҕөн, этэн, такыйан киниттэн ирдии ирдээн бүтүн диэммин оннук ирдэбилинэн оҕону иитимэн, оҕону быһаарыынан иитэр ордук. Уонна ол хас биирдии киһи бэйэтэ эмиэ хараҥалаах, хас биирдии киһи бэйэтэ эмиэ күлүктээх диэҥҥит оҕоҕо оннугу эттэххитинэ бу оҕо мин куһаҕан киһи эбиппин диэн кэлин арыгыһыт, табахсыт, куһаҕан дьаллыктаах эбэтэр үлэтэ суох үөрэҕи ылыммат киһи буолуо суоҕа. Кырдьык даҕаны мин эмиэ күлүктээх туох эрэ мөлтөх өрүттэрдээх эбиппин диэн хайаан да ол мөлтөх өрүттэрбин барытын тупсарыахтаахпын диэн буолбатах диэн Ол оннук кыаҕы киһиэхэ хаалларын, оҕоҕо хаалларын, кэми бириэмэни тэтими таба аттаран, айыыларга уонна аан дойдуга дьоҥҥо махталлаах буолар. Инньэ диэн тураммын эһиэхэ эмиэ хас биирдиигитигэр бу үөрэҕи барытын истибиккитигэр, кыттыыны ылбыккытыгар, бэйэҕит тус олоххутугар туттарга бэлэмҥитигэр ис сүрэхпиттэн барҕа махталы этэбин. Эһиги баар буолаҥҥыт мин эмиэ бу билиилэрбин тарҕатабын, инньэ гынаммын бу билиилэри ылынаргытыгар, үөрэнэргитигэр барҕа махталбын эһиэхэ этэбин.